He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Hoʻoulu i ka haʻaheo a hoʻopaʻi koke i ka hoʻokano. Yeah. He, he, he hanohano kēia. ʻAʻole, ʻaʻole lawe i kēia i waho a hōʻoio i ka poʻe. Yeah. Yeah. ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi no ka, no ko kākou moʻokūʻauhau ʻana, ʻaʻole e hōʻoio a hoʻokano. Waipunalau ke aloha. Mahalo nui ka hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia hualono a ka ʻAha Pūnana Leo ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia ʻo Kahoʻokahi Kanuha a he hualono kēia e hoʻolaha ana i nā moʻolelo o nā kānaka a me nā ʻohana i hānai a e hānai nei paha i kā lākou poʻe keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E hoʻoulu a hoʻolana ʻia aʻe paha ka manaʻo o ka mea hoʻolohe e hoʻoikaika e hoʻōla i ka ʻōlelo makuahine o ka lāhui Hawaiʻi. A ʻo nā hoa kūkā, ʻo nā hoa kūkā o kēia lā, a ʻo ia hoʻi, ʻo Hiapo lāua ʻo Hanakahi Perreira, a he ʻohana no Hilo nei, a he mau ma ka laulā, he mau kumu lāua a ma ka haʻawina a me ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ma mua ma ka Pūnana Leo a me ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu, a i kēia manawa ma Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani a me ke kula ʻo Kamehameha ma Keaʻau. A no laila, me ia manaʻo, a aloha e nā hoa kūkā, mahalo nui kēia a ka hoʻokaʻawale ʻana i ka manawa e kipa mai ai a noho pū mai me mākou. Aloha. Mahalo ke kono ʻana mai, aloha nui. A no laila, a E hiki ana paha iā ʻolua ke hoʻolauna iā ʻolua e like me kou makemake, a laila i loko o kēlā, e noi ana wau e wehewehe mai ʻolua i kou moʻolelo no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ke ʻike nei mākou, kekahi mai ka wā keiki, kekahi ʻaʻole a hiki ke kula nui, kekahi kekahi wā i waena. A no laila, inahea i hoʻomaka ai kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a he aha kēlā moʻolelo? ʻAe, um, no laila, noʻu ponoʻī, ua hoʻomaka wau i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula kiʻekiʻe, a ma ka papa ʻumi ma, ma ke kula kiʻekiʻe o Waiākea. A ma hope o kēlā, ua komo aku i loko ke kula nui o Hawaiʻi ma Hilo, a pēlā i hoʻomau ʻia i koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua pōmaikaʻi wau i ka um, hana me ke kōkua ma ka Pūnana Leo o Hilo ma ia wā, a laila um, hoʻomau aku wau i ke aʻo ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu no kekahi mau makahiki. A pau ma laila, ua holo aku i ke kula ʻo Kamehameha e hoʻomau ai i ka hana a hiki i kēia lā. Yeah. ʻAʻole ʻoe hana ma ka hale kākoʻo. Oh, a ua hana wau ma ka hale kākoʻo. A me ka hale kuamoʻo paha kekahi. A me ka hale kuamoʻo iaʻu he haumāna kulanui ma Hilo, pololei. ʻAe. A laila, pehea ʻoe, e Hiapo? Yeah, ʻo wau kekahi, um, hānau ʻia wau i ka makahiki 74, no laila, uh, ma ke noʻonoʻo i ka, uh, ka ulu hou eh, o nā mea Hawaiʻi, ʻakahi nō ma koʻu hānau ʻana. A laila, komo wau i loko o ke kula kiʻekiʻe 89, a no laila, i kēlā manawa, ʻakahi nō ka Pūnana Leo kekahi a mau makahiki. Hānau ʻia wau ma kēlā makahiki. Nānā ʻoe, nānā ʻoe. A laila, ua, akā ma kēlā wā, ʻaʻole nānā ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka ʻōlelo Kepanī ka mea nui, a keu hoʻi ʻo koʻu kahu hānai, koʻu kupuna wahine, he Kepanī piha ʻo ia. A no laila, paipai, ʻaʻole ʻo ia hoʻoluhi iaʻu, ka, ka, ke kaiāulu o kēlā wā, ʻeā, paipai ʻia ke aʻo i ka ʻōlelo Kepanī i hiki ke ʻimi aku i ke kūlana kiʻekiʻe ma ka hōkele nui, a lilo he manakia nui o ka hōkele, a inā aʻo i ka ʻōlelo Kepanī mea ʻōlelo o ke ao. A komo wau i loko o ke kula kiʻekiʻe ma ia ʻano noʻonoʻo ʻana kekahi, ʻoiai, ʻAʻohe ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale, a KCCN wale nō ma ka lekiō. Koʻu makuakāne, puni ʻo ia i, i kēlā kahua hoʻolele lekiō, a no laila KCCN wale nō ma ka, ma ka, ma ka hale. A lohe i nā mele a pēlā, hīmeni pū, ʻaʻole maopopo he aha ka hoʻomaopopo i ka hua mele, ka hīmeni pū kēlā ʻano. A komo i ke kula kiʻekiʻe, a ma ia ʻano noʻonoʻo ʻana o ka paipai e aʻo i ka ʻōlelo Kepanī. ʻImi wau i ka ʻōlelo Kepanī, piha. ʻAʻohe noho. A no laila, ʻelua noho e koe ana ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, a no laila, ua, ua hele aku wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. A i ka pau ʻana o, o, i kēlā manawa o, um, a, mea, ah, poina wau i kona inoa i kēia mau lā, kaʻu kumu mua loa. A, ka wahine? A, Ka wahine? ʻAʻole, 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 he, he, he kāne ʻo ia. A, kala mai iaʻu, ua, ua noʻonoʻo wau iā ia i ke kakahiaka nei, a i kēia wā ʻānō, ua poina wau, poina iaʻu kona inoa. Eia nō naʻe, ma ka pau ʻana o kēlā kau wela, a, nāna i aʻoaʻo mai iaʻu e, e aho ke ʻimi ʻoe e hoʻomau. No ka mea, i koʻu manaʻo, a, ʻaʻole oʻu, ʻaʻole wau i mākaukau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua lohe naʻe wau i nā ʻōlelo ma koʻu ola, ʻeā, ʻōlelo, ʻōlelo Kepanī koʻu kupuna wahine. Hele wau i ke kula Kakolika, nui koʻu mau hoa ʻōlelo Pilipino, ʻeā, a koʻu kekahi kupuna wahine oʻu, a ʻōlelo Kōlea. No laila, ua lohe wau i nā ʻōlelo ma kuʻu pepeiao. A no laila, ʻaʻole paha i, i paʻakikī loa ka, a, a, ke komo ʻana i loko o kekahi ʻōlelo. ʻAʻole i ʻē loa iaʻu ke komo ʻana i loko o kekahi ʻōlelo. Ke komo ʻana naʻe i loko o, o ka ʻōlelo Hawaiʻi, oh, ua ʻano pā wau ma kekahi ʻano. A ka mea i a, pā ai au, a, ʻano mea ʻokoʻa paha māua ʻoiai ʻo nā kūpuna ponoʻī o Hanakahi nei he mau mānaleo. A, a noʻu, ʻaʻohe. Koʻu kupuna kāne hanauna, ʻo Abraham Piʻianaiʻa, ʻo ia ka mea ʻōlelo Hawaiʻi o ka ʻohana, ʻo ia wale nō, ʻaʻole naʻe i launa i kēlā manawa. A ʻo koʻu pōmaikaʻi nō naʻe i kēlā wā, ua kelepona ʻia wau e koʻu ʻanakē, kekahi ʻanakē oʻu, e kono ana iaʻu e hele i kona hale, ʻoiai he luahine no Niʻihau, i hōʻea i Oʻahu e kau lei ai ma nā, ma nā ʻaha hana noʻeau. A hōʻea ʻo ia i ia mau ʻaha hana noʻeau e kau lei ai, a noho me koʻu ʻanakē, A ua ʻike koʻu ʻanakē e aʻo ana wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, kono ʻo ia iaʻu, hele i kona hale e ʻai ai ka ʻaina ahiahi me lākou, a ʻo ka hoʻomaka kēlā o koʻu noho pū ʻana me nā kūpuna Niʻihau e noho ana ma Kauaʻi he 15 makahiki. No laila, ma waho o ke kula, kula kiʻekiʻe, a ua hele wau, a hele wau i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a like me Hanakahi nei ma ke kula nui, ua holo aku wau, holo mai wau i i Hilo nei no ka ke aʻo ʻana i ka haʻawina Hawaiʻi me ka ʻōlelo Hawaiʻi, a kēlā wā holoʻokoʻa a e aʻo ana, e, e aʻo ana i ka ʻike a e aʻo ana i ka ʻike mānaleo kekahi na kēlā poʻe kūpuna. No laila, ua nui loa koʻu pōmaikaʻi i, i kēlā mau haʻawina nui o ke aʻo ʻana i ka, ʻo ia hoʻi, ka ʻike i ka ʻōlelo, a laila, ka ʻike i ka ʻōlelo ola. Yeah. Yeah. Mahalo, mahalo kēia mau manaʻo, mahalo ka hōʻike ʻana mai no ka moʻolelo. Manaʻo wau he uh, kekahi manawa hiki ke kuhi hewa ka poʻe a uh, oh, yeah, kēia poʻe walaʻau mai kona wā keiki, mai kona wā mm. keiki. ʻAʻole mahuʻi ʻia ke aʻo ʻana o ke kanaka ma kekahi pae oʻo kona ola ʻana, a laila, hōʻea i kēia ka hānai ʻana a pēlā aku a pēlā aku. A Ua hoʻopuka mai no ka nā kūpuna ma nā ʻaoʻao ʻelua, a ma kekahi ʻano, a hoʻohenehene ana wau, oh, ʻo ia ka makahiki i hānau ʻia ai wau. A, akā, i loko o kēlā, noʻu, a, a ka poʻe ma koʻu pae makahiki, a, kēlā mau kūpuna ua pau ma koʻu wā. A no laila, hoʻomanaʻo wau ma ka Pūnana Leo Kona ʻo Kumu Leinaʻala Tevis, mm -hmm. kaʻu kumu, a me Kumu Keliʻi Andrade, he mau mānaleo, kekahi no Maui, kekahi no Kona Hema. Akā hoʻokahi makahiki, a laila pau. A laila ʻaʻale wau, a pēlā pū ka nui o ka poʻe ma koʻu hanauna, koʻu pae makahiki, ʻaʻale launa nui, a launa iki paha me kēia poʻe kūpuna, kēia poʻe mānaleo. A, a no laila, Ua hiki paha, ʻaʻole pono e, well, e like me ko ʻolua makemake, akā, he aha paha kekahi mau haʻawina waiwai a lākou i waiho ai me ʻolua, a pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi, pili i ka hānai keiki, pili i kekahi mea. Akā, no ka poʻe o kēia wā e ʻano nele ana i kēlā poʻe kūpuna mānaleo ʻole, a he aha kekahi mau haʻawina waiwai i waiho ʻia me ʻolua? Oh, um, noʻu iho, um, ʻo ka, e like me kaʻu ʻōlelo, ʻo ka ʻike i ka ʻōlelo ola, um, e, e, e kahua koʻu manaʻo me kēia. Uh, ma nā mahina i hala, ka makahiki paha i hala, uh, e noho pānela pū ana wau kekahi manawa me Kalani Makekau Whitaker, kekahi manawa me um, Kaleikoa me uh, Kahele uh, Dukelow no um, Maui a pēlā. A hoʻopuka wau i kēia, ʻoiai ʻike wau, ʻo mākou ka hanauna hope loa. ʻO mākou ka hope loa i launa. Ke ʻōlelo wau, launa me ka poʻe mānaleo, he noho me lākou, he hiamoe me lākou, ʻai me lākou, hauʻoli, uē, hele i ka pāʻina, hele i ka hoʻolewa me lākou, nā ʻano like ʻole. Yeah, kōkua ma, ma nā mea. No laila, ua ʻike i ka, ua ʻike i ka ʻōlelo ma ke ʻano ola ma kēlā mau pōʻaiapili like ʻole a pau. A noʻu iho, ma, ma waho aku o kēlā haʻawina, a, ʻo ka mea nui e hoʻoikaika nui loa nei au i kēia manawa i ka, i ke aʻo me ka hāʻawi i ka, i ka poʻe, a, kūkaea naʻau e hāʻawi pau. ʻO ia hoʻi, kēlā poʻe kūpuna, ʻaʻole i hoʻokano iki mai iaʻu. ʻAʻole i hoʻokae mai, ʻaʻole i, ʻaʻole i nukunuku mai iaʻu, e kāu ʻōlelo a ʻōlelo kulanui, koʻu wā ikaika kēlā, ʻōlelo, he ʻōlelo kulanui, ʻaʻole wau, ʻaʻole like me koʻu kupuna wahine, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo i kēlā ʻano. ʻAʻole lākou, kēlā poʻe, a pēlā wau i ʻike ai, a ka poʻe namunamu me kēlā, ʻaʻole lākou ʻike. Kēia poʻe kūpuna, ho, wali loa ka wali. Wali. A ka, ka hanauna Niʻihau e waiho nei kēia manawa, he ʻekolu, ʻehā paha hanauna kēia ma luna o lākou. Wali loa. Kekahi hapa nui o lākou, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo haole. A hiki paha ma nā māmala ʻōlelo, ʻaʻole naʻe hiki ke noho piha, ʻōlelo piha, e nīnauele me kēia ma ka ʻōlelo haole. ʻAʻole hiki. ʻōlelo Hawaiʻi piha, a ʻo, ʻo ʻōlelo Hawaiʻi ma ke ʻano, ʻaʻole lākou kāohi. ʻAʻole lākou nānā iaʻu, oh, he, he malihini no waho, no laila e hoʻopalupalu ana wau i ka ʻōlelo piha, ʻōlelo piha a hiki i ka wā e maʻa ai, a laila, maʻa. I, ʻaʻole kāohi, ʻaʻole hoʻololiloli ka ʻōlelo a pēlā, a he, he kōkua nui loa kēlā ma ke ʻano a hiki i kēia lā, ke heluhelu wau i ka moʻolelo kahiko, lohe wau iā lākou. A A ʻaʻole wale nō kēlā, ʻo nā mea i loko o ka moʻolelo kahiko, aʻu e heluhelu nei kēia manawa, ka nūpepa kahiko kēlā ʻano, ua hoʻopuka kēlā poʻe i kēlā mau ʻōlelo, no laila, ua ʻike, ua ʻike maoli, ma ke ʻano he ʻōlelo ola ka hoʻopuka ʻana, pehea e hoʻopuka ai, ka wā hea e hoʻopuka ai ke aha, ma ka, me ka leo, kekahi manawa, ʻokoʻa loa ka unuhi o kekahi ʻōlelo ma ka leo wale nō. ʻAʻole, ʻaʻole ʻano loaʻa kēlā ma ka, ma ka puke. No laila, ke paipai ʻia ka poʻe a e, e hoʻolohe i nā lola mānaleo, ʻaʻole kēlā he hoʻonuinui, ʻaʻole kēlā he ʻuʻa, ʻo nā lola mānaleo ka, ka, ka mea e koe ana. ʻO, ʻo ia ka, ka mea hope loa i kēlā leo kahiko. No laila, ke paipai ʻia ka, ka hoʻolohe i kēlā mau lola mānaleo, he ʻoiaʻiʻo maoli, ʻo ia, ʻo ia wale nō ka mea loaʻa i kēia manawa. No laila, ka, ka, ka ʻike i ka ʻōlelo ola, ka ʻōlelo Hawaiʻi, eh? Ua, ua hele wau i ka, i nā ʻāina Pākīpika, ua ʻike wau i ka ʻōlelo ola ma laila, ma kā lākou mau ʻōlelo, Rarotonga, Tahiti, ma, a mea, Aotearoa, kēlā mau ʻāina, a Rapanui kekahi, a ma kekahi ʻano. Akā, kēlā mau ʻāina, ua ʻike. Akā ma Hawaiʻi nei, ʻaʻole ʻano ʻike. Yeah. A kēlā poʻe, a kēlā poʻe, ʻaʻole ʻo kēlā poʻe Niʻihau wale nō, akā kēlā, a nā, nā mānaleo i launa pū ai ma o kēlā kaiaulu, i, i loko o kēlā kaiaulu mānaleo ʻokoʻa, eh, ma nā mokupuni like ʻole. Waiwai lua ʻole, waiwai lua ʻole ka, ka, ka ʻike a, i ka moʻolelo a me ke ʻano o ka ʻōlelo ola e, e hoʻopili pū ana, a me ke aloha, ke aloha manawaleʻa maoli i ka, i ke aʻoaʻo. A kēlā poʻe, hoihoi lākou. ʻAʻole lākou hoʻokae mai, oh, hele ʻoe i ke kulanui. Nā wā a pau e lele ai i Kauaʻi, makemake lākou e lohe, he aha kāu haʻawina kēia pule? A pehea ʻo Kauanoe, ke hoʻopuka lākou Kauanoe ʻo Larry kēlā. Pehea ʻo Kauanoe, a laila Kauanoe wahine, pehea ʻo Pila, pehea ʻo Kalena, he aha ka, he aha kā ʻoukou haʻawina, mamake lākou lohe me ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole me ke ʻano hoʻokae a pēlā. A, a no laila, ʻo kēlā ʻano manawaleʻa, ke ʻike, ua ʻike me kēlā, kēia manawa, ʻano, a, huhū wau, ke ʻike wau i ka poʻe e hana ʻino ana, ʻeā, i, i ka, i ka mea hemahema, a ma kahi o ke kōkua ʻana, hana ʻino. Hele wau a huhū no ka mea, kēlā poʻe kūpuna, ʻaʻole lākou i hana ʻino iki mai iaʻu. Hāʻawi, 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 a hiki i ka pau ʻana o lākou a pau. Ka mea hope loa o koʻu mau hoa kūpuna e waiho mai nei, ka mea hope loa, Aunty Lolena Nicholas. ʻO ia ka hope. Ma, ma hope ona, ua pau kēlā hanauna holoʻokoʻa. No laila, ʻo ia, ʻo ia ke ahi i loko oʻu, ke, ke kumu paha o, o koʻu ʻoʻoleʻa nui ma luna o kaʻu poʻe haumāna, mamake wau e ʻike lākou i kēlā nani ma ka mea hiki e like me kaʻu i ʻike maka ai i kēlā poʻe. Tūtū Lolena, aloha nui. ʻAe, Aloha nui. ʻo ia nō. Yeah. A he, he nīnau kaʻu, akā, uh, Hanakahi, he manaʻo pākuʻi paha? Um, ʻaʻohe manaʻo nui, ʻaʻole wau i launa. ʻAʻole i hōʻea i ʻAʻole wau i launa me nā mānaleo, ʻoiai he kup, um, mānaleo koʻu kupuna kāne, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi iā mākou. Mm. Um, i koʻu mau mākua a me koʻu mau hoa hānau he ʻanamu haole piha yeah. kāna, koe ma ka wā pāʻina, ma ka pule, mm -hmm. ʻo ia ka wā i lohe ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻohana. A no laila, um, ʻaʻole like koʻu moʻolelo me ko Hiapo, akā he kumu kēlā e, he kumu koʻu kupuna kāne e hoʻomau ai wau i ka hoʻoikaika i ka ʻōlelo. No kēia paha ka, ka moʻolelo maʻamau no ka poʻe. ʻAe, walaʻau koʻu kupuna, akā ʻaʻole wau launa, ʻaʻole i mua oʻu, akā lohe ʻia ma kekahi pōʻaiapili. A no laila, ʻae, pēlā pū ka, ka nui, ka nui paha o ka poʻe. A kēia mea no ka hāʻawi piha ʻana, a Mahalo nui wau i kēlā manaʻo, no ka mea, e like me kāu, a, a i kēia lā, a maliʻa ke ʻano nui hou aʻe nei kēia ʻano manaʻo o ka a, hoʻohalahala i ka, i ka hemahema, um, akā, e ka poʻe hoʻolohe, a, he laʻana maikaʻi loa kēia, a ʻaʻole he laʻana i haku wale ʻia, akā, mai nā kūpuna mai, ʻeā, ka, ka mālama ʻana, ke kōkua ʻana, a pili pū paha i kēia kumuhana o ka hānai ʻana i ke keiki, akā ʻaʻole no ka makua, no ke kumu wale nō, ʻaʻole lākou hoʻokamaliʻi i ka ʻōlelo ʻana iā ʻoe. ʻEā, hoʻomakua ʻoe a ʻike, ʻaʻole lākou hoʻēmi i ka ke kūlana o o ka ʻōlelo, a manaʻo wau he haʻawina waiwai kēlā no kākou i kēia au, a ma ka Pūnana Leo, ma ka hale, ma, ma ke kula, me nā haumāna, me nā keiki, nā kamaliʻi, nā ʻōpio. A manaʻo wau he haʻawina waiwai kēlā e, e lawe ʻia e kēia mau poʻe hoʻolohe e, e ʻōlelo, e ʻōlelo, a laila, e ʻike ke keiki, ka haumāna. A no laila, pehea ʻo ka ʻimi ʻana i kekahi hoa ʻōlelo Hawaiʻi, manaʻo wau he paʻakikī. A laila, ʻo kēia hoa, inā he kāne wau, he wahine ʻo ia, a loaʻa ko māua pilina maikaʻi kekahi, a no laila ka, noʻu, manaʻo wau he, he pōmaikaʻi kēia ka, ka pili ʻana o nā kanaka ʻelua a ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo kēlā ʻaʻole paha ia he mea maʻamau loa i kēia manawa. A no laila, hiki paha ke hōʻike mai a no kēia moʻolelo o ka ka launa ʻana kekahi me kekahi a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma waho paha o ka ʻōlelo Hawaiʻi. He aha kēia moʻolelo a o ko ʻolua pili ʻana? Oh. Ma, ma, mua, ma mua o ka pane ʻana i kēia, mamake wau e, e, ho, e hoʻi i kāu ʻōlelo i hoʻopuka mai nei no kēlā poʻe kūpuna a, a, a me ka pili i nā kumu. Eh? Yeah. He ʻoiaʻiʻo, ma ʻelua ʻaoʻao. Kekahi, a, ʻaʻole lākou ʻauʻa, kāholo ka ʻōlelo. Kāholo, pono ʻoe hoʻolohe, pono ʻoe hoʻolohe, a kekahi manawa hoʻolohe wau, a puka nā ʻano ʻōlelo like ʻole. Hua ʻōlelo hou, hua ʻōlelo kamaʻāina ʻole, ʻaʻole lākou ʻauʻa, ʻaʻole lākou kāohi kekahi. Kāholo ka ʻōlelo wikiwiki. A laila, ma kekahi ʻaoʻao, ʻo ia, ʻo ia kāu ʻōlelo no ka hāʻawi nui, a laila, ma kekahi ʻaoʻao, ʻaʻole lākou hoʻokano iaʻu ma kuʻu nīnau ʻana. No, ʻike, ʻike naʻe wau ka wā e nīnau ai. ʻAʻole wau nīnau i kēlā manawa ma hope ukiuki ʻia wau. Hele a pau paha ka ʻaina ahiahi, nanea ana, a laila, oh, ma kāu ʻōlelo me, me, me kēia mea, a laila hoʻomaka ʻo ia wehewehe. Kai, kai manawa, hana, hana hewa wau. Hoʻohewa wau i kaʻu hana i mea e nuku mai ai kēlā kupuna ia ka ma ka nuku ʻana, puka mai ka, kaʻu, ka haʻina. Eh. No laila, pili ana i, i nā kumu, pololei loa, pono e hāʻawi. Pono, pono e ʻike, a laila ke ʻike, pono e hāʻawi nui. ʻOiai, ʻo ia, ʻo ia ke kōkua ʻana. No māua ʻelua, ua hui ma ke kulanui. ʻAʻole, ua neʻe mai wau, a, a ʻo kēia koʻu ʻāina hoʻokama aʻu i e kapa nei iā Hilo he ʻāina hoʻokama noʻu. Ua neʻe mai wau 93. Ua hui māua 94 lima. Lima. Hā, a laila pili ma ka lima. A? ʻO lima pili ma ke ono. ʻAʻole. Hā. Hā, a laila pili ma ka lima, a laila ka, ka, akā, e Kahokahi, pololei loa kāu. A ka ʻoiaʻiʻo noʻu iho, ʻo kēia wale nō koʻu ola. ʻAʻohe mea ma waho. A hiki iaʻu ke hana ma McDonaldʻs, hiki iaʻu ke hana ma ka hale kūʻai kiti a hoʻokomo mea. Akā, ma ke ʻano kalena hānau i koʻu manaʻo, ʻo kēia ia ka, ke, ka, ka ʻoihana aʻu. A ʻo koʻu pōmaikaʻi nui loa like me kāu ka launa ʻana, ka pili ʻana me Hanakahi nei, no ka mea, ua hiki ke pili me kekahi, ʻaʻohe ʻōlelo, a kākoʻo, a i ʻole ka, ke, ka ʻēkoʻa loa, ua hiki ke pili me kekahi, ʻaʻahe ʻōlelo, ʻaʻahe kākoʻo. A inā me kēlā, pehea lā ka, ka hoʻomau ʻana e, ma hope, ka koʻu pōmaikaʻi, koʻu pōmaikaʻi ana ʻole, ua pili māua, ʻōlelo Hawaiʻi, he mau haumāna ʻōlelo Hawaiʻi māua, a ua ʻike pū māua, ʻelua, Yeah. Ma ko māua ʻano pākahi, ua ʻike pū māua ʻelua i ka waiwai o ka hoʻomau ʻana. A ma laila ka pōmaikaʻi nui loa. Ma, ma hope o kēlā, he uh, hoʻokō i nā lā a pau. A he mau mea paha e hoʻoponopono ʻia ai? He mau helu makahiki ua pololei? Makahiki kēlā. Ua pili ma ke 95, ua e like me kā Hiapo i ʻōlelo ai, ua launa ma ke kulanui a me nā pōʻaiapili um, ʻōlelo Hawaiʻi. E hana ana wau ma ka hale kākoʻo i kēlā manawa a he mau hoa hana koʻu ma laila i pili iā Hiapo a pēlā i launa ai, a laila ua hele a kamaʻāina a hoʻoholo e pili a male ma hope a hānau keiki. No, I mean, pōmaikaʻi ʻoiai uh, ma ka walaʻau ʻana me kekahi mau hoa hoʻokipa, ʻeā, walaʻau ana no ka, ka pōʻai kanaka, ʻeā, a he mea nui ka ʻimi ʻana i nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, a keu hoʻi ke hānai ke keiki i ʻano, you know, a i, i ʻōlelo Hawaiʻi ai ka, ka pōʻai kanaka a puni ona. A hana nui kēlā. A laila, ka ʻimi ʻana i kekahi ʻano hoa, ʻeā, a no laila, nui ka, i koʻu wahi manaʻo, nui ka pōmaikaʻi, a, a no laila, pili, a ʻano ʻōpio ma kēlā wā, ʻeā, ma nā 20, a, a no laila, inā hiki, e wehewehe mai no, a maliʻa ʻaʻahe kūkākūkā ʻana, ua ahuwale paha, akā kēia hoʻoholo ʻana. Nāna. No ka poʻe keiki. ʻŌ, nāna i ʻimi mai iaʻu. ʻOe. E mea e hoʻopololei ai. ʻAe, ʻae. A, akā pehea kēlā hoʻoholo ʻana? A, he, he kumuhana kēlā i uh, ulu mai ai ma waena o ʻolua ma ka hoʻomaka, a he mea i kūkākūkā ʻia. No laila, uh, Inahea ʻolua i hoʻoholo ai e e hānau ke keiki, hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila maliʻa ʻo ka nīnau nui, no ke aha? Hmm. Uh, e maopopo inā ua walaʻau māua no ia kumuhana, ua ʻano ʻike wau ʻo ia ko Hiapo makemake um, ma ko māua pili ʻana no ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua ʻike wau he mea nui kēlā iā ia. A he mea nui iaʻu kekahi, ʻaʻole naʻe paha i like loa ma ka hoʻomaka ʻana, akā e like me ka lōʻihi o ka pili ʻana a me ka hele ʻana a kamaʻāina kekahi i kekahi, ua. Um, hiki ke ʻaelike ma luna o nā manaʻo nui um, no ka ke ʻano o ka pili ʻana a me ka hānau keiki ʻana, ua ʻike māua ua mamake e hānau keiki. Um, ʻaʻole wau manaʻo ua walaʻau māua no ka hānai ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma walaʻau kūhelu, yeah. ua ʻano hoʻoholo i waena o māua, ʻo ia ana ka hana. Um, a noʻu, ua ʻoi aku paha ka paʻakikī o ka mālama ma ka hoʻomaka ʻana, ʻoiai ʻaʻole i like loa ka wali paha o kaʻu ʻōlelo i kēlā manawa, akā, ua kūpaʻa, um, a laila, ua hoʻomau wale me kēlā, ʻaʻole, um, ʻaʻole i. Inā, inā hiki, he aha ka paʻakikī? ʻOiai, manaʻo wau no kekahi poʻe, manaʻo, oh, ke poʻe hanana maʻalahi no lākou, ʻike lākou, akā, ke ʻōlelo mai nei ʻoe a ʻōlelo mai kekahi, ʻaʻole maʻalahi. A manaʻo wau ʻo ka paʻakikī, ʻo ia ka ke kūpaʻa ʻana i nā wā a pau, ma nā pōʻaiapili a pau. Um, a ʻo ka paʻakikī loa ka hoʻopuka ʻana i ka wā um, noʻu ma mua i ka wā e ukiuki ai ka naʻau, a i ʻole e uluhua ai ka naʻau, a ʻaʻole i maopopo pehea e hoʻopuka pono ai, ʻo ia paha ka mea i paʻakikī loa iaʻu ma ka hoʻomaka ʻana. Um, a laila ka hānai ʻana i ke keiki, ʻo māua wale nō ka mea ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi nā kūpuna o kā māua mau keiki. A ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻohana. Um, no laila, ua paʻakikī ma ka hoʻokele ʻana i kā māua hānai ʻana i nā keiki i loko o kēlā pōʻaiapili. Mm. Akā, ma waho aʻe o ka pōʻaiapili o ka ʻohana, ua ʻano maʻalahi, no ka mea, ua nui nā hoa um, ʻōlelo Hawaiʻi, mm -hmm. a ua nui pū nā hoa i hānau i ka wā hoʻokahi, a ua hānai i nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua loaʻa nā pōʻaiapili e launa ai me nā hoaaloha a me nā keiki, a he mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi a he mau keiki ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Manaʻo wau ʻo ka paʻakikī ka hoʻoholo ʻana a laila ka ke kūpaʻa ʻana ma hope o, ma luna o kāu i hoʻoholo ai. Um, puni kākou i ka ʻōlelo haole ma nā wahi a pau a maʻalahi loa ka ʻōlelo haole. Um, no laila, ʻo ia ka mea i paʻakikī noʻu ma ka hoʻomaka ʻana. Manaʻo, manaʻo pū wau, i loko, ke ʻōlelo no ka paʻakikī, a, a, ʻaʻole loa ma ke ʻano hoʻonuinui, akā manaʻo wau ma ka ʻoiaʻiʻo loa, ke hoʻomanaʻo wau i ia mau lā, ʻo kekahi kōkua nui, ʻo ia ko māua ʻano poʻo paʻakikī. ʻO ia hoʻi, ʻaʻole, ʻaʻole i, i hoʻolilo i kēlā mau hihia he mea nui. Yeah. Hoʻoholo e ʻōlelo Hawaiʻi, e ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, hoʻoholo e hoʻouna i nā keiki i ke kula, hoʻouna i nā keiki i ke. ʻAʻole, ʻaʻole māua i komo i loko o kēlā ʻano, oh, pehea ana nā keiki, ʻaʻole ana hiki ke, a pehea aku ana, pe, like me kāna ʻōlelo, a, he, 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 a, a, he akāka wale nō e hana e like me kēia. Yeah. ʻAe, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi nā kūpuna, ʻae, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻohana holoʻokoʻa, ʻaʻole pilikia. ʻŌlelo Hawaiʻi māua, ʻōlelo Hawaiʻi piha māua i kā māua hiapo. Kīwī, nā mea, ʻaʻole, no ka mea, ua manaʻo māua, inā hoʻonuinui māua he mea nui, e ʻike ana ʻo ia. Akā, ʻike ʻo ia, a laila, a laila hoʻomaka māua ʻike, ka, ka mea mua, ka pane ʻana o ke keiki, pau ma laila. Ke pane ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a pau ma laila. Sila. Yeah. No māua ʻelua, he, he ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo haole, like me kāna ʻōlelo haole nā wahi a pau, nā ʻohana a pēlā, ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ma ka hoʻoholo ʻana e ʻōlelo, ʻaʻole i paʻakikī, ka ʻohana kekahi, ʻaʻole, ʻaʻole kūʻē, ʻaʻole hakakā, ʻaʻole hoʻopaʻapaʻa me māua, hana ʻino ana ʻolua, kēlā mau moʻolelo, manaʻo wau kekahi manawa, you know, hana ka poʻe a mea nui kēlā. Iaʻu, a hoʻoholo a laila pau. Yeah, a, a, ʻaʻole, a, a, a maliʻa makapō wau ma muli o ka nui o nā pōmaikaʻi. Yeah, a, ʻaʻole i hoʻoluhi mai ko māua mau mākua. ʻAʻole i hoʻoluhi mai ka ʻohana. Yeah. He, he ʻano, um. uh, hoʻokaʻawale ma kekahi ʻano. Mm -hmm. ʻO, ʻo, ʻo kēlā ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole lākou noʻonoʻo, ʻo Hawaiʻi kēia, eh? Hawaiʻi. ʻAʻole lākou noʻonoʻo ʻo wau kekahi. Yeah? ʻO kā lāua hana kēlā. Paʻakikī no mākou, kēlā ʻano. Mm -hmm. Akā, ʻaʻole māua, ʻaʻole māua i nānā i, i ke, a, ʻaʻole, ʻaʻole maopopo a hiki i kēia, ʻaʻole i uh, ʻōlelo mai nā mākua, you know, mai ʻōlelo, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻomaopopo i kā ʻoukou ʻōlelo, mai ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻohe mea me kēlā. ʻIke, ʻike ka poʻe i koʻu manaʻo, kā, kā māua mau hana ma mua, ʻike ka poʻe ʻo kēia māua. No laila, e hana ana māua e like me kēia. A ʻehia lā ʻohana ma nā makahiki i hala, ke kūkā ʻana, ʻo pehea ka ʻōlelo haole, pehea ka hiki, ʻaʻole māua kānalua i kēlā. ʻAʻole wau, poʻo paʻakikī, a, ʻo, ʻaʻole hiki, okay, hiki, ʻo ia wale nō e hana. Kōkua, kōkua nō māua ka, ka, ka paʻa mai o nā kumu hoʻohālike. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo loa, ʻoiai he mau ʻohana i kēlā wā, ʻo, ʻo Pila me Kauanoe ka nui loa. Ma ka ʻaoʻao ʻoʻoleʻa loa i ka mālama piha, i ka ʻōlelo Hawaiʻi piha ma nā pōʻaiapili like ʻole a pau, a a ʻōlelo Hawaiʻi nā keiki, ʻōlelo Hawaiʻi nā keiki kekahi kekahi ma laila, ma laila ʻike ʻia ai ka ʻoiaʻiʻo o kēlā ʻano ʻōlelo, ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. Yeah. No laila, ʻo ia noʻu iho, noʻu iho, a no māua paha, ʻo ia, ʻo ia kā māua kumu hoʻohālike nui. A, akā, ʻo kēlā kekahi, ʻaʻole i hoʻākua iā lāua i loko o ko māua hale, ʻeā? Mm -hmm. Mea, a ʻo ia hoʻi, ʻaʻole māua e hana ana ma muli o lāua. E hana ana ʻoiai ʻo ia ka hana. ʻO ia ka hana, ʻo ia ka makemake, makemake e ʻike nā kaikamāhine, ʻo ke kaikamahine ka mua, a laila hoʻoholo ma hope hānau hou. A, a makemake e, ʻo ia, ʻo ia wale nō, ʻaʻole i ʻano um, nūnē and, you know, Bust up, you know, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki. But, ʻo ka, ʻo ka mea, ʻo ka mea paʻakikī i kēia mau lā, uh, ʻo ia ka paipai ʻana i ka poʻe ʻōpio, poʻe ʻōpio ʻōlelo Hawaiʻi, yeah? Uh, e like me kēia. Uh, ke aʻoaʻo ke, ma ke ʻano kanaka makua, uh, he kuleana ma ka, ma ke aʻoaʻo ʻana i ka ʻōpio. A, ke aʻoaʻo, pono e aʻoaʻo ma ka naʻauao holomua. Yeah? ʻAʻole, ʻaʻole wau i hoʻomaʻemaʻe i koʻu lumi i nā manawa a pau ma koʻu wā ʻōpio. ʻAʻole wau i hoʻohoihoi i koʻu lole i nā manawa a pau. He aha ke aʻoaʻo kēia manawa? Hoʻomaʻemaʻe i ka lumi. Hoihoi ka, no ke aha? ʻIke. ʻIke i kēia manawa, yeah? Ka naʻauao holomua. No, ke ʻōlelo i ka poʻe ʻōpio, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoukou. ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻaʻole māua ʻōlelo Hawaiʻi i nā manawa a pau. ʻAʻole ʻōlelo Hawaiʻi piha kēlā manawa, akā ʻo ka naʻauao holomua, e, e like me ka wikiwiki o ko ʻoukou ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma ke ʻano piha, pēlā ka, ka hikiwawe e komo ai i loko o kēlā ʻano ola. ʻōlelo ola maoli, yeah. Inā ʻaʻole, hapa mai, a e paʻa ana ma ka hapa mai. He kuleana ko kākou E hōʻoiaʻiʻo i kēia ma ka hoʻomanaʻo ʻana i nā kūpuna. ʻAʻole, ʻaʻole māua i noʻonoʻo pēlā i kēlā wā. He, he, akā, e like me kaʻu, ma ka naʻauao holomua, pono e hiki ke holomua. A ʻo ia kekahi ʻaoʻao, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole māua hana, ʻae, akā, ke haʻi nei au iā ʻoukou, ʻo kēia ka haʻawina. ʻO kēia ka haʻawina a ke paipai nei iā ʻoukou e hana. No laila, ʻo ia, a, ʻaʻole, ʻaʻole, i loko o kēlā mau pōmaikaʻi a pau, ʻaʻole māua i hihia, ʻaʻole māua i uh, hukihuki, hoʻouna i ke keiki i ke kula, ʻaʻole hoʻouna i hea i ka, pehea ka pō wāwae, pehea ka mea, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole mea, you know, Dora ma ke kīwī. ʻAe, ʻae, a laila, ʻōlelo Hawaiʻi piha mākou, pau. ʻO ia ka ʻoiaʻiʻo. ʻōlelo Hawaiʻi piha, a ʻōlelo Hawaiʻi, ke ʻōlelo wau ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole mea, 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 nā ʻano mea like ʻole. ʻōlelo, no ka mea, ke, ke hoʻolohe nei nā keiki, a. A e like me ka nui o ka ʻōlelo ʻana ma ka piha, pēlā ka paʻa iā lākou. Inā mea, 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 nā mea pau, mea wale nō. E like me kāu i hoʻopuka ai, no ua hoʻoikaika nui māua ma kēlā ʻaoʻao, ka ʻimi ʻana i ka ʻōlelo, ka hoʻomanaʻo ʻana, ka ʻaʻole, ʻaʻole ua hoʻoholo i ka manaʻo, a laila hana. ʻaʻole hihia a noho i loko o ka naʻau, oh, pehea lā, pehea lā, kaumaha, ʻaʻohe oʻu hoa, a kēlā. ʻAe, a laila he aha? Pono e hana. ʻAe. Man, um, mamake wau e hoʻi i kāu ʻōlelo no uh, nā kūpuna a me ka ʻohana. ʻAʻole hoʻoluhi, ʻaʻole, uh, you know, no ke aha, a pehea kēia, pehea kēlā. Um, he aha, pehea lākou i kōkua ai? A maliʻa ua ʻano hōʻike mai ʻoe no kā lākou hana, akā, a, kekahi manawa, hiki ke manaʻo ʻia ʻo ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, a, he ālaina kēlā i ka hoʻokō i ka pahuhopu. A, hiki nō inā hana ma kekahi ʻano. Akā, hiki ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole ke kōkua pū i ka hiki aku i ka pahuhopu i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole ʻana. A, a no laila, ma koʻu hoʻolohe ʻana, ua ʻano kuhi mai ʻoe i kēlā ma kekahi ʻano. A, pehea i kōkua ʻia ai ʻoukou e ka poʻe ma ka ʻohana i ʻike ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ke, ke noʻonoʻo nei wau no kāu mea no ka, ʻaʻole lākou, um, you know, oh, he aha kā ʻoukou e ʻōlelo, kēlā ʻano, eh, you know, I stay here, no laila, uh, how come you no talk? ʻAʻole. Kahi manawa, eh? ʻAʻole wau hoʻomanaʻo i ka hana ʻana mai o ka ʻohana pēlā, ʻo ʻo kēlā paha ke kōkua, ua ʻae iā māua e hana i kā māua hana, a ua um, hoʻāʻo kekahi e ʻōlelo Hawaiʻi i nā keiki ma nā hua ʻōlelo a me nā māmala ʻōlelo. Um, liʻiliʻi, ua ulu liʻiliʻi ka ʻike o koʻu mau mākua. Akamai naʻe lāua ʻike, oh, he mea ʻōlelo haole ʻoe. No laila, ke ʻōlelo Hawaiʻi, pane ma ka haole ʻoiai kamaʻāina ʻo ia iā ʻoe, he ʻōlelo haole ʻoe. Hoʻāʻo naʻe. Ua aʻo lākou. Ua aʻo i kekahi mau mea, ua hoʻohana i nā kāleka ma ka hale, ma ka wā liʻiliʻi ʻoiai ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kā kā māua hiapo ʻōlelo i kēlā manawa, no laila ua pono ka ʻohana e hoʻoikaika e no ka walaʻau ʻana me ia. Akā, e like me ka nui ʻana o ka makahiki a me ka paʻa ʻana o ka ʻōlelo haole i nā keiki, um, ʻaʻole paha i like ka nui o nā hua ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, a, manaʻo wau ʻo ke kōkua, ʻo ia ke kākoʻo ʻana i kā māua i hoʻoholo ai, a ʻaʻole i um, hoʻokaʻawale iā māua iā mākou ma kekahi ʻano, ua hoʻohui ʻia mākou i loko o nā hana, a ua hele a ʻano maʻa ka ʻohana i ko māua ʻōlelo, ko mākou hoʻi ʻōlelo Hawaiʻi ʻana kekahi kekahi ʻōlelo māua iā Keanu Kualani, kā māua hiapo, a laila pane ʻo ia, a laila huli ʻo ia, ua ʻano hoihoi, ʻōlelo Hawaiʻi piha ʻo ia iā māua, a laila huli a namu haole piha i ka ke kupuna a wehewehe i kā māua i ʻōlelo ai iā ia me ka maikaʻi, a laila maikaʻi nā kūpuna, ʻaʻole lāua nīnau, a pēlā i nā ʻanakē me nā hoahānau kekahi. Nā hoahānau ua ʻike ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia i kona mau mākua, no laila, kali lākou iā ia. A laila, nīnau iā ia ma hope, oh, he aha kā ʻoukou i ʻōlelo ai? Akā, ʻaʻole ma ke ʻano he hana ʻino, he hoihoi maoli i ka, i ke kumuhana. A i kēlā manawa, um, maikaʻi kā māua keiki, hoʻopuka pololei ʻo ia, oh, ua nuku ʻo ia iaʻu no ka mea ua mea, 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 a i ʻole, oh, ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu pono wau e hana i ke aha lā i kēlā manawa, no laila, ʻaʻole, ʻaʻole māua i ʻike i ke ālaina ma ka ʻohana i koʻu manaʻo. Kekahi mea a nā mākua i hoʻoikaika ai i loko o ka liʻiliʻi, a manaʻo wau ke kuanaʻike ka mea nui, ua, ua ʻimi lākou i, i ke aʻo i nā huaʻōlelo me nā poke ʻōlelo. Yeah. No laila, ua ʻano hele a pau ʻo hi, aloha, yeah, uh, thank you, mahalo, ua pau, ua hele a pau kēlā mau ʻōlelo maʻalahi, akā, ʻaʻole pili ka huaʻōlelo, pili ke kuanaʻike, a ʻo ia kēia ʻaʻole i hoʻoluhi mai, ua, ua ʻimi lākou i ke komo i loko o ke ao o kā lākou moʻopuna. A iaʻu, he, he uh, mea nui loa kēlā. Yeah? ʻAʻole ʻo wau ka mea nui, ka. Pehea wau e komo ai a e kākoʻo ai i kēia keiki, i kēia moʻopuna? ʻAʻole, ʻaʻole i Ua hoʻopaʻa lākou i nā huaʻōlelo. A hiki i kēia lā. E hoʻopuka pinepine ʻia nā mea ʻai ma ka hoʻomaka ʻana. ʻO ia nā mea. Ka mea hoʻomākeʻaka, ʻo kona makua kāne ka mea kaulana. Yeah, nānā, nānā kīwī, watch TV. ʻIke, ʻike māua, ʻaʻole ʻo ia e unuhi ana no, no ke keiki, unuhi ana ʻo ia nona e ʻike ai ʻo ia. A laila, hoʻomaka pū ʻo ia e puana hewa i nā huaʻōlelo e hoʻāʻo ai i ke keiki a e ʻike i nā hoʻolohe pono ana ʻo ia, a laila hoʻoponopono ke keiki ʻakaʻaka ʻo ia me ka ʻōlelo, ua ʻike wau akā mamake wau e ʻike i nā hoʻolohe ana ʻoe iaʻu. A laila, ʻo ia ke ʻano, ua hele a ʻano maʻa loa i kēlā, a hiki i kēia lā, maʻa ka ʻohana i kā mākou um, ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, a laila, ka ʻōlelo haole ʻana. Hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi me kēia, a laila huli ʻōlelo haole, ʻaʻole ia he mea nui. Well, ua, ua kōkua ʻo Hanakahi iaʻu, uh, no ka mea, ma ka hānau ʻana, ke, ke keiki mua, ʻo ia ka, uh, ka pula kaumaka nui, a laila, ma hope o kēlā, emi ma ke ʻano o, o ka ʻike kino, ʻoiai, ʻo ia ka, ʻo ia ka wā mua e ʻike kino ai nā mea a pau. No laila, ka, ka hānau ʻana o ke keiki mua, ua hele wau a ma ʻō aku ma kekahi ʻano. A hopohopo ana wau i ka ʻōlelo haole. Hopohopo ana wau i ka ikaika loa o nā mea. A laila, kekahi lā walaʻau ana māua a ʻōlelo mai ʻo ia iaʻu, Hoihoi iaʻu, he keiki ʻoe, he moʻopuna ʻoe i hānai ʻia e kou mau kūpuna. A hoihoi iaʻu kou manaʻo pēia e a manaʻo ai paha wau ʻaʻole ʻoe makemake e launa kā kāua keiki me ka poʻe ma muli wale nō o ka ʻōlelo, a ua ʻano, ua pā wau i kēlā, ʻoiai aloha wau i koʻu mau kūpuna, aloha nui loa wau, a ʻaʻole, ʻaʻole loa wau i manaʻo e hana pēlā. A laila wau i ʻike ai, like me kaʻu, a laila wau i ʻike ai, inā kālele, inā kālele ma ke kūʻē, ʻo ke kūʻē ana ka mea. Kumu. ʻAe. No laila, e aho ke kālele ma ka hoʻoulu. A e, a laila, e, no laila ua ʻōlelo Hawaiʻi piha ma ka ikaika loa i hiki. A laila, puka mākou, puka ʻo ia, a ʻōlelo, ʻōlelo, a ka mea, ka mea a, a ʻano hoʻomanaʻo haliʻa aloha, a ma, no, no ke keiki mua ka nui loa, a laila, mea keaka maluhiwa kekahi, akā, ka, ka, ka hele ʻana ʻakahi a ʻike i ka ʻōlelo haole, ʻano like me kēlā poʻe keiki Samoa, keiki Tonga, ke ʻano o ka ʻōlelo haole ʻana, a ua ʻano hene kā māua ʻaka ma ke ʻano, ʻo pēlā paha nā kūpuna ma mua, e, ka hele ʻana a ʻike, ʻo ia kaʻu hoʻomanaʻo ʻana i kēlā poʻe kūpuna Niʻihau, ka hoʻāʻo ʻana e ʻōlelo haole, puka kēlā ʻano puana ʻana, a ʻano like me kēia poʻe ʻike wale nō i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, you know, hoʻāʻo ana e ʻōlelo haole me ka poʻe ʻōlelo haole. Akā, no, no laila, ka, ka, ka haʻawina nui, ka hoʻoholo ʻana, a laila, hoʻokō. E loaʻa kēlā mau mea a pau. ʻAe, loaʻa, akā, ʻaʻole hiki ke, ʻaʻole hiki ke paio a kinai. Hiki naʻe ke hoʻoulu i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā pōʻaiapili ikaika loa, a laila ke launa, launa. E, e launa ana ma ke ʻano, ʻo ia, ʻo ia ka nohona. Mahalo wau i ka um, ka hōʻike ʻana mai, kāu ʻōlelo no ka maliʻa o ke kōkua, ʻo ia ka ʻae ʻana, a laila, uh, ko lākou ʻimi ʻana, ka, ke kāpae ʻana iā hi a me bye, kēlā ʻano. A manaʻo wau, ma, ma kaʻu i ʻike ai, he kōkua nui maoli nō kēlā. A ʻaʻole ia he hana nui. ʻO ka ʻae wale, ka hoʻokuʻu wale, akā, kēlā kaʻu, kekahi manawa, ʻōlelo, ma ka ʻōlelo wale ʻana, ah, I never know what you say, kēlā ʻano, hiki ke ʻano ʻē ka naʻau o ke keiki, liʻiliʻi ʻo ia, i, oh, ʻōlelo ʻo Tūtū, ʻōlelo ʻAnakē ʻAnakala, they don't know what I talking, kēlā ʻano, hiki ke hoʻomaka e ʻano ʻē ka naʻau i ka, i ka ʻōlelo, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai hoʻomanaʻo mau ʻia ʻoe, ʻoia, ʻokoʻa, ʻokoʻa, ʻokoʻa. A no ke keiki, ʻaʻole ʻo ke kūʻokoʻa kona makemake i nā manawa a pau, ʻo ke ʻano kūlike me kona poʻe. Um, no laila, manaʻo wau he, he haʻawina waiwai loa kēlā, no ka mea, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, Hiki ke hoʻoholo ma ka pākai, hiki ke hoʻoholo ma ke kāne wahine, akā ʻo ka ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ka makuahine, ʻōlelo Hawaiʻi ka makuakāne, a me nā keiki, a me nā kūpuna, a me nā ʻanakē, a me nā ʻana, ʻaʻole loaʻa. Pili kākou a pau i kekahi mea nui ʻōlelo Hawaiʻi ʻole ana. No laila, ka ka ʻae, ʻaʻole hōʻano ʻē i ka naʻau o ke keiki, ka aloha, ke aloha aku iā ia, a ma ke aloha, ma kahi o ka hae, a me ka, he mau, manaʻo wau he mau mea liʻiliʻi, akā, ʻo nā mea nui a pau, he huina o kekahi mau mea liʻiliʻi, a he, a he, a he nui me ka, me ka ʻole o ka liʻiliʻi. No laila, a no ka poʻe hoʻolohe ana, a hopohopo koʻu makuahine, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo, koʻu mau hoa, a pēlā aku. I ka manaʻo o ka haʻawina nui, inā hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, hiki ke kōkua nui. Akā, inā ʻaʻole hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, he ʻoia mau nō ka hiki ke kōkua. ʻEā. A, a kekahi manawa, he ālai ʻole, ʻo ia wale nō. ʻAʻole e ālai a he kōkua nui kēlā. A, akā, inā ua hiki iā kākou a pau ke kāpae aku iā hi and bye, ʻuʻuku, akā, ʻeā, inā hoʻokahi miliona mea ʻuʻuku, mea nui paha. A, No laila, ua ʻano wehewehe mai ʻolua, a ma ka nui, ʻaʻole e, ʻaʻole hoʻonuinui i ka ʻōlelo haole, a ma ka, ma ke kāpae, a, a pēlā aku. Akā, he aha paha kekahi o nā kaʻakālai nui o ka hānai ʻana i ke keiki a i pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Um, maliʻa ʻo kekahi, ʻo ia ka ʻaʻole hoʻonuinui i ka ʻōlelo Pelekānia, a Akā, loaʻa ka, ʻeā, he, he laʻana maikaʻi wale, he maikaʻi wale a paha wau, a loaʻa ka poeko, a laila ka maʻemaʻe. ʻEā, a no ka mea, i kēia ao, hiki ke hilimia ka ʻōlelo i ka ʻōlelo haole, a hiki ke hilimia ka ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i hilimia ʻē i ka ʻōlelo haole. A pehea kēlā ʻaoʻao? A he kumu ʻolua, ʻeā, a no laila, and ʻaʻole pili i ke ʻano kumu, akā, kumu, ʻimi i ka hoʻoikaika, loiloi, pehea ka holomua, pēlā aku. A he aha kekahi mau kaʻakālai, a kaʻakālai e pili ana i ka hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? He mau mea nui paha a iā ʻolua ma mua i kēia wā? ʻO ka, ʻo ke kūlana, ʻo ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi he mea nui. E hoʻoponopono māua kekahi i kekahi i mua o lāua. E ʻike ai lāua i ka mea nui o ka pololei. Yeah. ʻAʻole pololei ma ke ʻano pololei, akā pono e ʻōlelo me ka maikaʻi. ʻAʻole hoʻokuʻu wale aku nō i ka, i ka hemahema, hoʻohenehene ʻia ka hemahema. ʻO ia kekahi hana, kēlā poʻe kūpuna Niʻihau, inā ʻaʻole hiki ke ʻakaʻaka, ʻaʻole ana pili me lākou. Hoʻohenehene, hoʻohenehene, nā ʻano inoa kapakapa like ʻole a pēlā. Akā i loko o kēlā, paʻa ka ʻike. No laila, ka, ka hoʻoleʻaleʻa ʻana i ka ʻōlelo, ʻeā, ka, ka haku, ua, ua haku wau he mele ʻauʻau, ko māua ʻauʻau ʻana, a laila, holoi i ka, you know, kēlā ʻano, mai ka, mai ke poʻo a ka hiʻu a hoʻi hou i luna. Ho, mea, nā, nā māhele o ke kino, ka holoi ʻana, hīmeni māua ma ka ʻauʻau ʻana a pēlā, ʻeā, kēlā ʻano. Akā, ʻo, a, a, ka, ka hoʻoponopono ʻana i ka ʻōlelo, A he ʻano e hoʻoponopono ai ka ʻōlelo, kekahi manawa ka, oh, ka hale, ka hale aʻu, ka hale, ka hale ou, e, ka hale oʻu me kēlā, ʻaʻole pono e nā manawa a pau, yeah. A loaʻa naʻe ka wā e, ʻaʻole anei wau i hoʻoponopono ʻia me kēlā, ʻaʻole, oh, oh, oh. A ke, kekahi, kekahi ʻaoʻao o ka, o ko māua pōmaikaʻi ma ke ʻano kanaka. Ua hānau lāua ma ke ʻano kanaka maikaʻi e pāʻani ai me māua ma kēia pāʻani nui. Me hiki ke, I mean, kamaʻāina kākou, ʻeā, hiki ke hānau, hele a hānau ke keiki a ʻokoʻa loa ʻo ia mai ka makua mai. No laila, ma kēlā ʻaoʻao a, a ohohia, ua hānau lāua a ua, ua hānau lāua he kanaka, ko lāua kanaka, ʻano kanaka e pāʻani ai me māua ma kēia. No laila, ua, ua maikaʻi kēlā pilina. A ikaika ma ka, ma ka ʻōlelo, ua, ua ʻike māua, inā ikaika loa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole pono e hopohopo i nā mea ʻē aʻe. e, e loaʻa mai ana nō. Koʻu mau hoahānau ma Iāpana, ikaika loa ma ke Kepanī, ʻaʻole lākou pilikia. Mm. Yeah, a hiki ke aʻo i ka ʻōlelo haole, a aʻo ana i ka ʻōlelo Pākē. Uh, like pū me, me kēia, a no laila, ua, ʻaʻole māua i hopohopo. ʻAno hoihoi, hoʻomanaʻo wau, hoihoi paha wau, ʻaʻole wau ʻike nou, akā hoihoi wau, noʻonoʻo ana iā Mrs. Pukuʻi, no laila hoihoi ana inā paha ʻōlelo Hawaiʻi piha wau, ʻōlelo haole maikaʻi ʻo ia, a laila, a, ʻaʻole, ʻaʻole mea, hoʻoholo māua ʻōlelo Hawaiʻi piha. ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi piha, like me kaʻu, ʻaʻole o mea, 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 mea. Hoʻāʻo, hoʻāʻo e ʻōlelo Hawaiʻi piha, ʻaʻole ʻauʻa i ke keiki, ʻaʻole hoʻopēpē i ka ʻōlelo no ke keiki, ʻōlelo Hawaiʻi piha. Kāhulu pepeke, kēlā ʻano, ʻōlelo piha, a laila, hele a paʻa. Hoʻopuka ke keiki me kona ʻike ʻole. Pane mai ana, ʻeā, ka, nā, nā huaʻōlelo, aʻoaʻo ka huaʻōlelo a pēlā. ʻIke, ʻike lāua iā māua e hana nui ana me ka pepa, no laila, mamake lāua hana me ka pepa. No laila, hoʻohui iā lāua, noho ma ke pākaukau, hana. A hoʻomaka i kēlā manawa e nānā i ka moʻolelo, nānā i ka mea. Pololei pepa ana wau, mamake ʻo ia e hoʻopololei. Hoʻomaka ma laila i, i kēlā ʻano hana. ʻEā, ka, ka ʻike i ka mea, ka wā i, i, i uh, uh, hoʻoholo ai māua e kiʻi he kelepona na kā māua hiapo, ʻoiai hoʻomaʻamaʻa pōpaʻipaʻi i ka pō kēlā ʻano mm -hmm. inā lohi māua ke a leka mai ʻo ia, hemahema ka leka, a māka wau, a pono ʻo ia hoʻoponopono. ʻEā, ʻo ia, ʻo ia kekahi ʻaoʻao o kēlā ke, a ua mōakāka i ke keiki kekahi, ke ʻike ʻo ia i ka hōkū, oh, he mea ko kēlā ʻōlelo, hoʻoponopono ʻoe. Leka hou mai nō, a laila pane, pane, pane aku wau, a pea, ʻaʻole ma ke ʻano inā pilikia ʻo ia, hana ana wau pēlā, akā ma ke ʻano. ʻAʻole wau e kiʻi iā ʻoe. Yeah, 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 yeah. Akā, ke, kēlā ʻano, eh, nā, nā mea a pau, nā mea a pau, ʻo ke, i, i koʻu manaʻo, ʻo kekahi mea nui, ʻo ia ka paʻa i waena o māua. ʻŌlelo Hawaiʻi māua, pau. A laila, a laila, ʻike lāua iā māua e ʻōlelo haole ana me ka poʻe hou aku, akā, ʻike pū lāua, ʻaʻole nā tūtū o kēlā ʻano, ʻeā. ʻŌlelo Hawaiʻi māua. ʻAʻole hiki ke namu haole ma ʻaneʻi a manaʻo e ulu ana i loko o nā keiki. Pono e ʻōlelo Hawaiʻi piha ma ʻaneʻi nei. A laila, e like me ke kūlana o kēia ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā ʻo ia ana ka mea e paʻa iā lākou, iā lāua hoʻi. No laila, ʻo ia, ma ke ʻano. ʻEā, ʻaʻohe ʻano kaʻakālai kikoʻī e hānai ʻia i ke keiki pēlā. Manaʻo wau ʻo kekahi ʻaoʻao o ka hoʻoponopono ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole E ʻimi ana māua i ka ʻoi kelakela e like me ka mea hiki, ʻaʻole naʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, akā ma nā hana ʻē aʻe a pau o ka hale a me ka ʻohana, no laila, ma ka hoʻopololei ʻana i nā ʻano maʻa kā māua mau keiki i ka hoʻopololei ʻia, ʻaʻole no ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, akā ma ka hana, ma ka haʻawina, ma nā kuleana, ma nā mea a pau, no laila, ʻaʻole lāua ʻano ʻē inā hoʻoponopono ʻia no ka mea ʻike lāua he mea ia e ʻoi aʻe ai ko lāua mākaukau ma nā hana a pau, ʻaʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, um, yeah, ʻaʻole. I waena pū o māua kekahi, eh, ke hoʻoponopono māua, ʻaʻole ʻano, i, i mea, i, ah, mahalo, a laila hoʻopuka hou. Hoʻopuka hou, a laila, i, ke ʻike, ke ʻike ke keiki me kēlā, maopopo iā ia he mea nui kēia. ʻAʻole, ʻaʻole he hana ʻino. He ʻaʻole he makua i ke keiki. ʻEā, hoʻohenehene, ʻeā. ʻO kekahi mea naʻe i lilo he uh, pula kaumaka a hiki i kēia lā, uh, ke hele a piʻi koʻu wela, ʻo wau ka ma ke ʻano nui. Piʻi koʻu wela, nuku wau iā lāua ma ka ʻōlelo haole. A laila, ʻike piha lāua i kēia manawa. Ke hoʻomaka wau ʻōlelo haole iā lāua no kekahi mea, ʻike lāua, ʻaʻole maikaʻi. ʻAʻole maikaʻi. A ma ke, hauʻoli wau i kēlā. Ka mea, ua, ua ʻike, ʻaʻole ma ke ʻano ʻaʻole maikaʻi ka ʻōlelo haole. ʻEā, akā, ma ke ʻano e ʻike ai lāua, ʻaʻole ia ʻo kā kākou, kā mākou, kā kākou ʻōlelo. No laila, ke lele wau i kekahi ʻōlelo, oh, auē, ʻaʻole maikaʻi. ʻAʻole lāua ʻōlelo haole kekahi i kekahi. No laila, he lanakila nui Kēlā. Akā he, he lanakila ʻoiai kēlā lā kēia lā. Kēlā lā kēia lā. ʻAʻole ma ke ʻano o ʻapōpō e hoʻomaka ai. A makahiki hou, okay, hoʻāʻo, ʻaʻole, kēlā lā, kēia lā, i loko o ka nani, i loko o ka nani ʻole, ka hauʻoli, ka huhū, ka ukiuki, ka, you know, maʻi, nā mea a pau, lilo nā pōʻaiapili a pau he haʻawina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEha ka wāwae, hoʻopuka, pūʻaka, unu ka wāwae a wahī ana nō a koʻo, koʻokoʻo, po, po, e lilo nā mea liʻiliʻi a pau he ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, hele a hoʻolohe, a hoʻopuka mai ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO kēlā ʻano, maikaʻi. Ua, ua pōmaikaʻi pū mākou kekahi no ka mea ma ka wā liʻiliʻi nui nā pōʻaiapili e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. E ʻōlelo Hawaiʻi ai a ʻo ia wale nō. Ma ka hale, ma ka hiʻi pēpē, kā māua hiapo mai ka ʻeono pule, hele ʻo ia i ka hiʻi pēpē. Kā māua muli mai ka ʻumi um, pule, hele ʻo ia i ka hiʻi pēpē. No laila, ʻo ia wale nō ko lāua ʻike. Kākaʻikahi wale nō nā wā e ʻōlelo haole ai. No laila, ʻaʻole ia he mea nui no ka mea, ʻo ia ko lākou, ko lāua ao, he ao ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka mea kamaʻāina. ʻO nā wā e ʻōlelo haole ai, ʻike lāua ʻo me nā kūpuna a i ʻole ke hele i ka hālau, ke hele i ka po, i ka haʻuki, ia mau hana, ʻike, hoʻopili lāua i ka ʻōlelo haole i ia mau hana, a ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka ʻīkoi o ko mākou ola ma ka hale, no laila. ʻAʻole pū i ʻauʻa i kekahi mea, ʻaʻole i hōʻole iā Tinkerbell. ʻAʻole i hōʻole. And mea, hiki ke nānā, nānā piha a laila huli mai a wehewehe mai i ka mea Tinkerbell i hana ai i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ka mea hiki, ʻaʻole ʻike nā mea liʻiliʻi like ʻole a pau, akā, hunahuna akua, o kēlā ʻano, you know, the fairy dust, and mea, hoʻāʻo ana lāua e mea, ka puke kekahi, ka puke ʻōlelo haole, nānā lāua i nā kiʻi, he mea ma, ʻike ʻia kēia ma ka Pūnana Leo a pēlā. No laila, he, he, um, a, ʻoiai, ʻoiai, you know, ma ka, ma ka uh, perfect world, mānaleo piha, yeah. Ko, koʻu kau hānai, minamina wau, mea walaʻau wau me koʻu kau hānai ʻōlelo Hawaiʻi, yeah, ʻo Kaleipua Pahulehua, oh, minamina wau ʻoiai, ʻike wau, kali ana ʻo ia, kali ana ʻo ia kānau keiki, ʻaʻole i hānau, ua pau ʻē ʻo ia. Akā inā nō hānau lāua i ka wā e ola ana ʻo ia, oh, ua, ua pau, ua lawe pau ʻo ia mea me kēlā ke ʻano ka haʻaheo ʻana, eh. No laila, he, he hana ʻoiaʻiʻo nā lā a pau, nā lā a pau, hana ʻoiaʻiʻo. ʻO ia wale nō ka mea hiki ke hana ʻia. He aha ka, uh, no laila, uh, mahalo e Keanokualani. ʻAno nui ko kākou walaʻau ʻana no Keanokualani, a laila, Keakamaluhiwa. Uh, no laila, ʻelua keiki. Mm. He aha ka ʻokoʻa, uh, pehea i, i hoʻoholomua ʻia ai paha ka hana, uh, you know, kēlā, ka hānai ʻana i ke keiki, ka hānai ʻana i nā keiki, pehea i holomua ai paha ka hana o ka ʻōlelo a ka hiapo i ka hānau ʻia o ka uh, kāna uh, kaikaina. ʻIke ʻia kekahi ʻano loli nui ma ka hoʻopaʻa ʻana i ka ʻōlelo, a i ʻole ka hiki ke hoʻohana ma ka hānau ʻana o kekahi keiki, a i ʻole ua ʻano like wale. Well, ua, he mau kānaka ʻokoʻa lāua o ka hānau ʻana. Uh, no, akā, ʻo ka, no, no, i ka wā i hānau ʻia ai ka lua, uh, ua, ua ʻano paʻa ka nohona. No laila, ua hānau ʻo ia i loko o ka nohona. Mm -hmm. Holo ana nā mea a pau. Ma mua, i ka hānau ʻana o Keanokualani, noʻonoʻo nui ana māua. Koʻu manaʻo. Pehea, pehea, pehea. Kā ke komo i loko. A he keiki ʻokoʻa ʻo ia. Lāua ʻelua. Ua makemake ʻo ia i ka ʻōlelo. He keiki ʻimi nui i ka launa me, me ka poʻe, no laila, hōʻike ka nui o Keanokualani i kona wā liʻiliʻi. i ke aʻo ʻōlelo, ʻoiai makemake ʻo ia e launa. He mea nui kēlā iā ia i kona wā liʻiliʻi a hiki nō paha i kēia lā. ʻAʻole like loa ʻo Keakamaluhiwa me kēlā. Hiki ke launa akā hauʻoli ʻo ia inā ʻo ia hoʻokahi kekahi. No laila. Um, ua ʻokoʻa ke ʻano o ka, kona aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ʻo ia i ʻōlelo nui mm -hmm. ma kona wā liʻiliʻi, akā ʻo ia kona ʻano, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo nui. Ke ʻōlelo naʻe ʻo ia, he manaʻo kona. A pēlā ʻo ia a hiki kēia lā, hiki ke ʻōlelo. A... Ua kōkua naʻe. Ua kōkua nui ʻo Keanokualani. Yeah, kōkua Keanokualani, a i waena, i waena o lākou nā, nā keiki, a ʻo ia kēia ʻaoʻao o ka ke aʻoaʻo ma ka naʻauao holomua, no ka mea, ʻaʻole lākou ʻike he mana nui loa ma ʻō aku o kēia ʻano mana, yeah, ka, ke ʻano makua. Nā hoa ʻōlelo o ka pae like, ʻoi aku kēlā mana ma luna o kēia, no laila, ma ka ʻaoʻao nani a ma ka ʻaoʻao nani ʻole kekahi. A hemahema, hiki ke paʻa ma ka hale a maikaʻi loa, a laila hele, maikaʻi ma ke ʻano maʻemaʻe, a laila hele aku nō ma ke, ma ka pōʻaiapili, kekahi pōʻaiapili ma waho, a hoʻi mai ka hale, nā ʻano ʻōlelo like ʻole ʻoiai mana kēlā. A ʻo ia, ʻo ia ke aʻoaʻo i kēia poʻe, ne hiki, ne Ahuwale kēlā iā lākou ma ka pae ʻōpio, ho, ʻoi aku ka holomua. Hoʻāʻo e, akā, ʻo ia, no laila kēia manaʻo no lāua, ua, ua kōkua ʻoiai ʻokoʻa ka lua. Ua kōkua ʻoiai ua hānau ʻo ia i loko a ua holo ana ka ʻohana, ua maʻa ua maʻa ʻaʻole ana, ʻaʻole ana ʻano noʻonoʻo nui ana, ʻeā, pehea, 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 e holo ana ka ʻohana no laila, ua. A ua ʻoi aku ka maʻa o ka ʻohana kekahi, nā kūpuna me nā hoahānau me nā ʻanakē a pēlā. Ua maʻa lākou kekahi, no laila, ua ʻoi iki aʻe paha ka maʻalahi no Keakamaluhiwa, ka. Ka he mau kānaka ʻokoʻa loa lāua. Kēia ʻaʻapo ma ka ʻaoʻao ʻōlelo ʻaʻapo wikiwiki, hoʻopuka. Kēia ʻaʻole. ʻAʻole. A, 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 ʻokoʻa kona mau kālena. A, a, akā. Keiki koho ʻo ia, ʻaʻole e hana pēlā. ʻAe, akā, ʻo ka hopena, ʻōlelo Hawaiʻi piha. ʻAʻohe, ʻaʻole hoʻokahi manawa i, i huli mai ia iā māua. A kēlā ʻano ʻōlelo ma ka wā liʻiliʻi, a hiki i kēia lā. A hiki i kēia lā, he hiki ke hele i waena o ka poʻe nui, pāʻina nui, ʻaha ʻaina kēlā ʻano. Namu haole ana i ka poʻe a pau, huli mai iā māua ʻōlelo Hawaiʻi ana. ʻAʻole, ʻaʻole ma ke ʻano, oh, ma ka ʻaha ʻaina, ʻōlelo haole, ʻōlelo haole, ʻaʻole, ʻaʻole. I waena o lāua kekahi, ʻaʻole. Pehea ke hoʻomaka e, no laila, noho ana ʻolua ʻo Keanokualani me kekahi hoa a makua A no laila, walaʻau ana ʻoukou ʻekolu, a ʻehā, ʻelima paha. Akā, ma waho aku o ʻolua, ʻaʻohe poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻōlelo Hawaiʻi ana iā ʻoe, pane, a, ʻōlelo haole ana iā ʻoe, pane aku ʻoe ma ka Pelekānia, a ʻōlelo Hawaiʻi ke keiki, a, kala mai, ʻōlelo haole ke keiki, pane aku ʻo ia ma ka ʻōlelo Pelekānia. Pehea ke walaʻau ʻolua kekahi i kekahi i loko o kēlā pōʻaiapili? Aia ma kekahi you know, English language conversation. Yeah. Um, a i loko o kēia pūʻulu kanaka, he mau kanaka ʻōlelo. Pehea kēlā he uh, ʻōlelo Hawaiʻi kekahi kekahi, a i ʻole, ʻo ia kekahi o, no ka mea, noʻu, a hiki i kēia, me nā keiki, he ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, hui me ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, ʻōlelo Hawaiʻi ke keiki, a laila, unuhi wau nona no ka poʻe hoʻolohe ʻana, a i ʻole, ʻōlelo lākou iā ia, unuhi wau. Akā, ʻike wau ke hoʻomaka ʻewalu, ʻumi, ʻumikūmālua makahiki, hiki ke walaʻau i ka, ke kanaka, you know, pehea kēlā? He, he aha kā ʻolua i hana ai ma kēlā ʻano pōʻaiapili? Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka nui o ka manawa, loaʻa paha kekahi mau wā e ʻōlelo haole ai, akā aia nō i ka pōʻaiapili. Kekahi manawa, inā, inā pili pū ʻo ia me nā hoaaloha a i ʻole nā hoahānau, a laila, ke, ka nuku ʻana. Nuku wau, nuku māua i kā māua keiki e lohe ai nā hoahānau ʻē aʻe. Yeah. Akā, ʻike lāua i kā māua hana me kēlā. ʻAʻole lāua naʻaupō i kā māua hana. A ʻo ia hoʻi, ʻaʻole lāua hoʻohana i kēlā iā māua. Oh, ua namu haole ʻolua iaʻu ma ʻaneʻi e nā, ʻaʻole, ʻaʻole. ʻIke, ʻike lāua i ka ʻokoʻa. Like me kaʻu, ke namu haole wau iā lāua he nuku. Mōakāka kēlā. Kulu ka waimaka kekahi manawa. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole māua hoʻololi. Inā he pōʻaiapili e ʻike ai kekahi, a laila, ʻōlelo, ʻōlelo haole ana. Um, ʻaʻole pono e kōkua nui iā lāua. ʻŌlelo haole ana lāua, a hoʻokuʻu māua iā lāua ʻōlelo haole. Inā he hemahema nui loa, a hemahema nā mānaleo ʻōlelo haole kekahi, he aha ka mea nui o kēlā? Akā, ʻaʻole, ʻaʻole māua, ʻaʻole kau hoʻololi. ʻAʻole noʻonoʻo nui i kēlā mau mea. ʻŌlelo Hawaiʻi ma ka, ma ka, ma ka nui loa, nui loa i hiki. ʻŌlelo Hawaiʻi piha. A nīnau wau no ka, no ke keiki, ʻoiai, a hoʻomanaʻo, ʻaʻole hoʻomanaʻo, akā, a ma ka hānau ʻana, ka hānau ʻia o kaʻu muli, ʻo ka hiapo, ʻike wau i ka holomua nui o kāna ʻōlelo, ʻoiai he hoa kāna e, e kūkākūkā ai. A laila, ke ʻike wau i ka, ka muli, me he mea lā, aia ʻo ia he ʻeono mahina i mua o ka hiapo, ʻoiai loaʻa kona hoa kūkā e kūkākūkā ai, a, a, a laila ma ka ʻaoʻao ka makua kekahi, hiki ke, ʻaʻole hoʻokuʻu, akā, loaʻa nā wā e hoʻomaha ai. ʻAʻole pono wau e ʻōlelo i nā manawa a pau no ka mea, hiki iā lāua ke ʻōlelo kekahi i kekahi. Um, ma hea kākou? Oh, kekahi mea nui e pili ana i kēia, i, i koʻu manaʻo, you know, ua ʻōlelo mua wau no kēlā mau hoa, oh, pehea ka ʻōlelo haole, ʻaʻole hiki ke hele i ke kula kēlā mau mea. Iaʻu, he hana ʻino kēlā i ke akamai o ke keiki. Mai manaʻo, hūpō nā keiki. ʻAʻole lā hiki iā lākou ke hana i nā mea a pau inā pai kākou iā lākou pēlā. I koʻu manaʻo, ʻo ia ka lanakila o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ko mākou home. ʻAʻole māua i hana he, he alien ʻē loa i waena o lāua kēlā hana. ʻO ia ka hana, ʻo ia ka nohona, ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi piha. A ʻaʻole, ʻaʻole māua hana ʻino iā lāua ma ke ʻano o, you know, like me kēia, o ʻaʻole, ʻaʻole hiki iā, iā lāua, ʻaʻole he mea shh me kēlā ʻano. A, a loaʻa kēlā ʻaoʻao no kekahi kumu, ʻaʻole no ka hana ʻino i ke akamai o ke, ke akamai loa lākou. No laila, ka, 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 ke kānalua ʻana iaʻu, ʻo ia, ʻo ia ka hana ʻino ʻana i nā kānalua. Yeah. He, he nīnau kaʻu no ke kuanaʻike o ka, no ke kumu e ʻōlelo Hawaiʻi ai ka ʻohana, ʻoiai, ma hope kekahi wā, ahuwale ke keiki, ū, ʻano ʻokoʻa koʻu ʻohana mai kēlā ʻohana, kēlā ʻohana, a me nā ʻohana a pau. Um, ua, ua ʻano aʻoaʻo uh, walaʻau nui no ke kumu, a uh, a i ʻole he, he ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻo ia wale nō ka, uh, ka hana o ka ʻohana. ʻŌlelo mai kekahi mau, kekahi o nā hoa kūkā, uh, you know, no ke keiki, hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia wale nō kāna mea ʻike ai. ʻAʻole ʻo ia ʻike no nā mea a pau, ke kūlana, ʻane halapohe, a ma mua ʻaʻahe keiki ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, uh, pehea kēlā ma ka, ma ka, ʻae, ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ua ʻano hānai pū kekahi ʻano kuanaʻike no ke kumu o kēia hana ʻana? ʻAe, ʻae. Kekahi, kekahi hana aʻu i hoʻoholo ai i loko oʻu, um, ʻōlelo piha wau i nā kaikamāhine. nā haʻawina o ke ola, you know, ka pili, nā pilikia, nā hihia a pēlā, ʻōlelo piha wau iā lāua. Mamake wau iā lāua ʻike, ʻaʻole ma ke ʻano uh, uh, holoholo ʻōlelo, ʻōlelo ʻino a pēlā. Mamake wau e ʻike lāua i ka nohona kanaka. A mamake wau e ʻike lāua, loaʻa kēia ʻano, a inā paha loaʻa kēia ma koʻu ola i kēia mua aku, he, he kumu hoʻohālike kaʻu e, e ana ai a ʻike pehea wau e ʻimi ai i ka hoʻoponopono. ʻAʻole ʻokoʻa kēlā mai kā māua mau hana. You know, ʻōlelo māua no ka hana, wehewehe māua no kā māua mau hana, no ke aha, no ke aha, no ke aha. He kanaka haʻi ʻōlelo wau, no laila, ke haʻi ʻōlelo wau, Kekahi manawa, ha, no ma ka ʻale, lohe wau i koʻu leo ma hope, he aha kēlā? Nānā ana lāua i ka, kēia mau haʻi ʻōlelo. Maikaʻi, i loko o laila, hiki ke lohe i kēia mau manaʻo. No laila, ʻae, ʻae, i loko oʻu, ua hoʻoholo wau i kēlā kiʻina. A ka pōmaikaʻi a hiki i kēia, ʻōlelo mau wau iā lāua, hilinaʻi, hilinaʻi mau māua a i ka wā i hilinaʻi ʻole ai. Yeah. ʻO ia hoʻi, mālama i kēia mau mea. Yeah. Ma, ma muli o ka pili, pili ʻana iā māua me kā māua mau hana, e ʻike ana ʻolua i kekahi mau mea ma ʻō aku o ka maʻamau. Mm -hmm. Yeah. Ka nohona kanaka, ka pilina, kēlā ʻano. Ma, paʻa ka waha. nānā a e naʻauao ʻo loko i ka ʻike pehea ke ʻano ke kanaka. No laila, i loko o kēlā, loaʻa ka mea, a, he kanaka ke kanaka, ia, ulu, akā, kekahi ʻaoʻao, hiki ke walaʻau kanaka kekahi. Walaʻau ka, ʻaʻole walaʻau Hawaiʻi, walaʻau oʻo no kēia mau kumuhana. ʻAʻole hoʻopalupalu ʻo pae you know, 13 makahiki o walaʻau no Cinderella wale nō o Disneyland. Walaʻau kumuhana, ka, ka ʻohana, ka pi, he aha ka mea ma ka nūhou, he aha ka manaʻo o kēlā, he aha ka mana, he aha ka pili o kēlā iā kākou, ka noho ʻana o kākou, ka hana ʻino, ka hana ʻino, kēlā mau mea a pau. A ua hoʻomaka me kēlā mai ko lāua wā pēpē. No laila, ʻano, hele a ma, lawe wau i ka ʻōpala ma ka Lāpule, lawe wau. Inā ʻaʻole o lāua kekahi o lāua. A kēlā hele ʻana, he wā walaʻau kēlā. ʻAʻole, you know, oh, oh, nana, ma, mahalo ka hele me daddy, ka kili ʻōpala, you know, ke, me, a laila lohe wau iā Hanakahi e hana ana me ke, ma ka hula, yeah, ka hele i ka hālau me kēia, me kēia, me kēia, no ka mea, and wewe. He mea nui ka ʻike, a, a, ʻaʻole ma ke ʻano hana ʻino iā lāua, ʻaʻole lāua he mau kānaka makua, akā, e ʻike lāua i ka nohona ʻoiaʻiʻo, yeah, ʻaʻole e hoʻohenehene, ʻaʻole. No ke aha? ʻAʻole hauʻoli ke Kalikimaka no ka poʻe a pau. Hana nui ka nohona. Yeah, makana, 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 mea ʻole me nānā i ke ola o ke, kēlā ʻano, and wehewehe i ke kumu. No laila, ka, ka hōʻea i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi kēlā mau mea, ʻaʻole i ʻokoʻa loa. ʻŌlelo, ʻōlelo. A ua hiki, ʻaʻole hiki. Hana ʻino e hoʻokahuli, ma ka mea hiki. ʻAʻole ma ke ʻano he, you know, haʻawina moʻolelo i nā pō a pau. Akā, ma ka wā loaʻa, ma ka wā pono, hana. Kiʻi i ka pōʻaiapili, ʻōlelo i kēlā manawa, a laila hala ka pōʻaiapili, hala ka pōʻaiapili. Ka pono e, a laila e ʻoi aku ai ka ko lāua ʻike ʻana i ke kumu o kēia hana nui loa ʻana, yeah? Alu like māua me ʻoe a me, me lākou a me lākou me lākou, hana nui ka poʻe a pau. Ka, ʻaʻole lāua noʻonoʻo oh he hana wale nō. ʻAno, e like me ke oʻo ʻana, ʻano ʻike lāua, oh, ʻae, Mea nui. A komo lāua kekahi, komo, komo i loko o ka hana, yeah? Ma muli o kēlā ʻano ʻōlelo aʻoaʻo ʻana, yeah? A mea nui ka ke aʻoaʻo ʻana me paʻa kou waha. ʻIke i ke paʻa kou waha. Lohe i kēia, ʻaʻole ʻoe ʻōlelo. Mai hana ʻino i ke kanaka. Ke aʻoaʻo nei no ka haʻawina. Yeah. ʻAʻole e aʻoaʻo nei iā ʻoe e puka ai ʻoe i waho. Hilinaʻi ai ka wā e hilinaʻi ai, ʻaʻole i kū ʻia a hiki i kēia. No laila, mea koʻikoʻi kēlā iā māua, mea koʻikoʻi kēlā no lāua kekahi. A he aha, kala mai, ʻakahi a lilo koʻu manaʻo. Um, He aha paha kekahi ke um, laila ka hiapo kula kiʻekiʻe, ʻeā, a pēlā ka muli, kula kiʻekiʻe, kula waena, kula waena. No laila, he mau makahiki o kēia hana ʻana, ʻaʻole pau, mau makahiki koe ana, akā, ua hala ka manawa, ua hiki ke ʻano huli i hope, ʻano a kālailai paha, a i nā lanakila, nā kahi i heleleʻi ai paha kekahi mau mea. Um, maliʻa inā ua ma hope o kēia ʻike a inā e hana hou ana, a he hana ʻokoʻa paha. Um, he mau manaʻo ko ʻolua ma kēlā ʻaoʻao, ka, you know, ka lanakila nui o ka hana i hana ʻia, a kekahi, ua hoʻopaʻa, hoʻopuka ʻoe no ka paʻakikī ma ka hoʻomaka, ka ʻōlelo ʻana no, i nā keiki ma kēia mau pōʻaiapili like ʻole. Um, pehea kekahi lanakila, kekahi mea paʻakikī o ka hana ʻana, a kekahi haʻawina āu i aʻo ai, a ma, no ka mea, like me kā ʻolua ma ka nui, kēlā me kēia hana he, he hoʻoholo. ʻAʻole hiki ke, ʻaʻole pono hana wale nō, ʻeā, a A pēlā pū ma ma nā ʻano a pau o ka hānai ʻana i ke keiki, akā, oki loa ke komo kēia māhele o ka hōʻola i ka ʻōlelo ʻane halapohe, a ʻo kēia ke ola kumu, a ka ʻōlelo kumu o ka ʻohana. A he aha ke kēlā haʻawina, kēlā lanakila, a a laila ma kekahi ʻaoʻao, ka. ka paʻakikī? Nui nā, nā lanakila i koʻu manaʻo, nā mea nui, nui loa, um, nui nā mea heleleʻi kekahi, mm. akā, ʻaʻole i, ʻaʻohe aʻu mea e minamina nei, mm -hmm. um, i hana ʻole ʻia yeah. paha me lāua. Um, pōmaikaʻi mākou, ua hiki ke mālama piha i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale, ma waho o ka hale, Um, hiki ke hoʻolauna iā lāua i nā hana ʻōlelo haole hou aku, ua hele i ka papa piano me ke kumu ʻōlelo haole piha, komo i ka pō wāwae me ka, me nā kaʻi ʻōlelo haole piha, komo i ka hālau, he ʻōlelo haole ko, le, ko laila. Um, no laila, a, manaʻo wau ʻo ka lanakila nui ko lāua ʻike ʻana i ko lāua kuleana, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, e like me ka nui i hiki iā lāua ma nā pōʻaiapili a pau e, e komo ai lāua me ko lāua ʻike ʻana i ko lāua kuleana i ka hoʻoikaika ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma nā hana a pau. Um, yeah, ʻaʻole, ʻaʻole. Um, kekahi, manaʻo wau ʻo kekahi pōmaikaʻi nui loa o mākou he mea maʻamau ʻole paha no ka nui ʻohana, ʻo ia hoʻi ka like a like. Like ka ʻoihana, like ka ʻōlelo, like ka pahuhopu. Yeah. ʻAʻole wau hele i ka hana ma Helco, a laila hoʻāʻo e ʻōlelo me kēlā, like ka ʻōlelo Hawaiʻi kuʻu ʻoihana, ʻōlelo Hawaiʻi kuʻu hele kula ʻana, ʻōlelo Hawaiʻi ka pili ʻana me kaʻu wahine, ʻōlelo Hawaiʻi ka ka hānau ʻana i ke, no laila, a pēia pū ma kēia ʻaoʻao, ʻoiai ua komo i loko o kekahi mau hiʻohiʻona o ka ʻoihana kumu ma ka, ma ke kia nui pili, no laila, he pōmaikaʻi nui loa kēlā i koʻu manaʻo. Kekahi heleleʻi nui kēia hana. Minamina wau no ka mea, lilo i ka hana. Mahalo wau, ʻaʻole lāua pilikia i kēlā. Hana, hana a laila, hana hou, ʻaʻole lawa, pone ʻauamo, pone hoʻonui, pone hoʻoulu. A laila, lilo nā haumāna he mea nui, ʻike lāua i kēlā. Lilo nā, ka hana a ka haumāna he mea nui, ʻike lāua i kēlā. Inā he, akā, he heleleʻi, akā i loko o kēlā, he pōmaikaʻi no ka mea, ʻaʻole hoʻoulu i ka haʻaheo a hoʻopaʻi koke i ka hoʻokano. Yeah. He, he, he hanohano kēia. ʻAʻole, ʻaʻole lawe i kēia i waho a hōʻoio i ka poʻe. Yeah. Yeah. ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi no ka, no ko kākou moʻokūʻauhau ʻana, ʻaʻole e hōʻoio a hoʻokano. A no laila, akā, akā, e like me kā Hanakai, ua ulu kēlā i loko o māua kekahi. Ma mua, he, he ʻakahi a hoʻomaka ka ʻoihana kumu, kēlā ʻano ʻakahi a hoʻomaka ʻana, nui ka hoʻi, hoʻoikaika ʻana i mea e kō ai ka lā hana wale nō, a laila pono e hiamoe a ala and holy crap, eia kekahi lā hana. A ua, ua ʻano hōʻea i kekahi ʻaoʻao o kēlā, no laila, ulu ko māua ʻike i kēlā kekahi, akā, ʻaʻole me ka mōlia ʻole. Yeah. Ma, ma ko lāua ʻaoʻao. E, ʻaʻole lāua he mea kūikawā no kēlā. Nui nā, ke, nā ʻohana ma mua o mākou kekahi, nui ka mōlia. Nui. Ka, hoʻomanaʻo wau i kekahi haʻi ʻōlelo ʻana ma ka ʻaha ʻōlelo. Nui ka ʻōlelo no ka poʻe home ʻole. Aloha nō kēia mau keiki, he, he mau kumu Ko lākou mau mākua, kohu home ʻole ke ʻano, hiamoe ma ke kaʻa, kali a pōʻeleʻele hoʻi, you know, no laila, ʻaʻole me ka mōlia ʻole, manaʻo naʻe wau, ʻo kēlā mōlia ʻana, ko lāua ʻike ʻana i ko māua hoʻoikaika ʻana, ka nui o ka hana, ka, ka ʻeha ʻana, yeah, ka uē ʻana i loko ke, kēlā mau mea a pau, ʻaʻole māua ʻauʻa, ʻaʻole hana i mua o lāua. Uē, uē i mua o lāua, ʻike lāua. ʻIke i ka ʻeha, ʻike i ka ka huhū, ʻike i ka hoʻoponopono, ʻike i ke aloha. A kekahi manawa, kōkua lāua i kēlā kekahi. Oh, Dad, ʻōlelo ʻoe, mea nui ka hoʻoponopono ʻana, a ʻaʻole ʻoe, a pololei, hele nō hoʻoponopono. Kekahi pōmaikaʻi, ko māua mau hoa, like. Ko, you know, hele lāua me Amy, hana ana ʻo Amy iā lāua me kēlā. Hele lāua me Keʻalohia, ʻo wai, ʻo wai, ʻo wai. Hana ana lākou iā lāua me kēlā kekahi, no laila, he pōmaikaʻi nui kēlā, he, he kaiāulu maoli e i, i like ke ʻano o ka haʻawina kanaka. ʻIke like, he hoa kanaka. He kōkua kēlā i ka, i ka mohala o kā māua Ke ʻōlelo wau pahuhopu, ʻaʻole he pahuhopu hoʻolālā, akā he, he pahuhopu ʻōiwi ke ʻano, ka, ka ʻōiwi o loko, eh, ka moʻokūʻauhau ʻana o kēia mea. A, he, he kōkua nui, no laila, nui ka pōmaikaʻi, nui ka heleleʻi, nui ka molia, akā i loko o kēlā hoʻomau, puka ka lā hoʻomau. Mamake wau e mahalo aku uh, iā ʻoe ka hāpai ʻana i kēlā manaʻo, no ka mea, uh, i loko o kēia hana, uh, ʻo ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ia he mea maʻalahi. ʻAʻole, you know, ʻaʻahe hua o ka maiʻa i ka lā hoʻokahi. Mm -hmm. A no laila, uh, a i loko o ka hana nui, o ka hānai i ke keiki, haʻalele ke keiki i ka hale, a no laila, mamake e hiki ke ke ola kēia ma waho aku kekahi, a no laila, a ʻo ka ʻoiaʻiʻo, hiki ke hana nui, hana nui, hana nui, hana nui ma ka hale, akā inā ʻaʻahe hana hoʻoholomua ma waho aku o ka hale, pehea lā ke ola maoli o kēlā, no laila, a a ua ahuwale, ua ʻike ka poʻe, a pā nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ka lāhui Hawaiʻi i kāu mau hana, kā ʻolua mau hana. Um, no laila, he leo mahalo kēia, ka, ka molia ʻana, uh, no ka mea, i loko nō o ka paʻakikī, a maliʻa pāʻani kākou a pau ma kēlā ʻaoʻao kekahi manawa, akā, uh, iaʻu, ʻaʻale lawa, pono e hoʻomaka ma ka ʻohana, akā ʻaʻale e hoʻopau ma ka ʻohana. ʻEā, no laila, he leo mahalo kēia iā ʻoe kou hoʻomanawanui ʻana, ʻeā, i loko o ka hana a a me nā keiki kekahi, ka ʻae ʻana a ko ʻoukou, nā keiki a pau e haʻalele ana ka makua a no ka no ka mālama i ka ʻohana a i ʻole no ka mālama i ka lāhui ke kaiāulu. Mahalo nui ʻia kēlā poʻe a pau. A pēlā e holomua ai kākou ma ka, ʻeā, ma ka, ma ka paʻakikī, ma ka ʻīnea. ʻO ia, ʻo ia kaʻu i ʻōlelo ai ma ka hoʻomaka ʻana no kēlā poʻe kūpuna, ua, ua hāʻawi manawaleʻa mai lākou. A no laila, ʻo wai wau i kēia manawa i ka hoʻokano aku i kēlā poʻe. Hana, hana nui, ʻae, hana nui, akā, mai poina i nā pōmaikaʻi i hōʻea i kēia wā, no laila, pono e hāʻawi hana ʻino i ka poʻe no ka hemahema, pēlā maʻalahi kēlā. Komo, kōkua, hoʻoulu, ʻo ia ka mea maikaʻi, ka, ka mea kōkua, no laila, ma muli o nā hana a kēlā poʻe, a kā māua mau kumu i hoʻomanawanui mai iā māua, kēlā poʻe kūpuna, a ʻoukou kekahi, ka poʻe ʻōpio i hoʻomanawanui mai ma ke ʻano he hoa kanaka, ʻeā, he nā ʻaoʻao like ʻole a pau, he um, ʻimi ana e ʻauamo i kēia, a he manaʻolana wale nō e ʻike nā keiki i ka waiwai o kēlā. Yeah. Ma ka pepa, ua, ua pau nā nīnau a pau i ka nīnau ʻia, a e nō ke lana nei he 22 nīnau hou aku i loko o koʻu waihona noʻonoʻo, akā, a, ke mea, ke pō nei ke ao kekahi, a no laila, a, e, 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 a, nīnau ana wau, hoʻokahi hou nīnau, a, o, e, e noi ana wau iā ʻolua e, ma ka pākahi, inā hiki, e, a, waiho mai he ʻōlelo aʻoaʻo, he ʻōlelo paipai paha a, i ka poʻe ma nā kaukani e hoʻolohe mai ana a, i kēia no, a, no ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kekahi mea e, e hoʻolana e pai ko lākou manaʻo, he aʻoaʻo, he hoʻokuleana a, iā ʻolua kēia wā no ka, e like me ka pōkole me ka lōʻihi o kou makemake, inā hiki ke waiho kekahi aʻoaʻo paipai iā ʻoe a no ka poʻe hoʻolohe. Hmm. Uh... Manaʻo wau he mana nui ko ka makua, a inā hoʻoholo ka makua e hana i kekahi mea, um, e hahai ana ke keiki. No laila, e like me ka nui i hiki ke hoʻoholo i ka ʻōlelo Hawaiʻi e kūpaʻa ma luna o ia hoʻoholo ʻana a e hoʻokō piha. Um, hoʻomanaʻo mau wau iā Kauanoe ma mua, ʻōlelo mau ʻo ia i nā keiki ma ke kula, nā haumāna, ʻo ke kuleana o ka haumāna ka hahai i ka makua, ʻaʻole hahai ka makua i ke keiki. No laila, um, E hoʻoholo ka makua i ka ʻōlelo ana ʻo ia i kekahi mea i nā haumāna, ʻōlelo ʻo ia ke hele i ka hale kūʻai me ka makua. ʻAʻole makaʻala ka makua iā ʻoe, makaʻala ʻoe i ka makua, hahai ʻoe i ka makua, a ʻike ʻoe i nā hana, a laila hiki ke hana ʻaeʻoia. A no laila, manaʻo wau pēlā, inā hoʻoholo ka makua ma ka pono, a hahai ana ke keiki. A a ʻimi ana i ka pahu, i ke kō o ka pahuhopu. Mahalo. Yeah. Um, ma ka pau ʻana o nā mea pau, inā ʻaʻole kākou hana, ʻaʻole kanaka e hana ana no kākou. No, hiki ke, a, a he, he waiwai loa ke kūʻē ʻana, waiwai, pono e kūʻē, a hoʻopaʻi i ka hana ʻino, ʻeā, kēlā ʻano, he waiwai loa. Ka loaʻa pū ka ʻaoʻao lilo i kēlā a poino i ka hoʻoulu, ka mea, inā ʻaʻole kākou hana, ʻaʻahe kanaka e hana ana no kākou, ʻeā, ʻaʻahe kanaka e ʻōlelo Hawaiʻi ana no kākou, ʻo kākou kēlā. Kaʻu aʻoaʻo, E ʻike i ka ʻike, hoʻomaka liʻiliʻi, hoʻomaka liʻiliʻi, hoʻomaka a hana nā lā a pau. E ʻike i ka ʻike, he aha kēlā? ʻEā, e aʻo, e ʻike, heluhelu, nānā, walaʻau, ka, ka nui o nā minuke e lilo ana i ka namunamu, a ka nui o nā minuke e lilo ana i ka hoʻohoka, ia mau ʻano a pau, nānā i kēlā, ua pau, a hoʻokele i kēlā i loko o ka hoʻoikaika ʻana, e ʻike i ka ʻike, a laila e hāʻawi. Hāʻawi, hoʻoili ma luna o ka poʻe, hoʻoili ma luna o nā keiki. ʻAʻole maopopo, hoʻomaka me ke keiki, ulu pū me ke keiki. ʻEā, ʻo ia ka waiwai o ka hoʻouna ʻana i ke keiki, mea pili pū me ke keiki, ulu pū i ka wā hoʻokahi, akā pono e ulu, ʻaʻole e, e noho ma lalo, ulu, ulu, hoʻā, ʻimi hou, ʻimi hou. Yeah. No ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole e waiho ma ka pae ʻōlelo Hawaiʻi, ʻimi hou, hoʻoikaika hou, nānā. ʻAʻole ʻōlelo no nā kūpuna wale nō, nā kūpuna, nā kūpuna, ʻaʻole kākou hana, ʻo kākou nā kūpuna. Pono e hiki ke hoʻokō, ʻeā, me kēlā i kēia manawa, a laila ke kupuna maoli ua ʻoiaʻiʻo. ʻAʻole e walaʻau wale nō a laila ke kupuna a he kupuna ma ka waha wale nō. No laila, ʻo ia, ʻo ia kēia, ʻo ia kaʻu ʻōlelo, kaʻu ʻōlelo i nā kaikamāhine i nā wā a pau, Ka mea loaʻa wale iā ʻolua, kekahi lā e uku ana ʻolua i ke kālā nui, inā ʻaʻole ʻolua ʻimi hoʻohana i kēia manawa. E uku ana ʻolua i ke kālā nui e aʻo ai ka mea i loaʻa i mua o kou alo. Yeah. A no kākou a pau me kēlā, you know, ke, ua walaʻau kākou no ka lola mānaleo. Ai, ai ma laila, kēia manawa, mai, mai, hiki ke kau kēia manawa hoʻolohe, ʻaʻole pono e hele i ke kula nui. Ka hoʻāʻo liʻiliʻi, hoʻāʻo liʻiliʻi, kāpae i ka namunamu, hoʻāʻo liʻiliʻi a paʻa i nā lā a pau, hoʻoulu, hoʻoulu. A laila, hele a maʻa, hele a maʻa, a he aha ka hana ke maʻa? Hoʻonui. Yeah, hoʻonui. A laila, lilo kēlā nui he maʻa, hoʻonui, hoʻonui. Inā me kēlā, lanakila liʻiliʻi, lanakila liʻiliʻi, lilo kēlā he wai ʻauʻau, lanakila nui ma ka pau ʻana like me kāu ka miliona lanakila, he lanakila nui kēlā, pololei loa. Ka, ʻaʻole hāʻawi pio. ʻAʻole hāʻawi pio kekahi kekahi he, he kanaka. ʻAʻole hāʻawi pio ma luna o ka ʻōlelo. ʻAʻole hāʻawi pio kēlā mau mea. Kiʻi e hana. Hōʻoiaʻiʻo, hōʻoiaʻiʻo i kēlā Hawaiʻi ʻana o kākou i loko o kēia uh, welo he ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia wale nō, ʻo ia wale nō ka mea loaʻa. Mahalo. Mahalo nui. A uh, 27 nīnau i kēia manawa. Akā, e waiho no kekahi wā. A, akā ma mua o ka hoʻokuʻu, mamake wau e, uh, me ka ʻoiaʻiʻo e mahalo aku iā ʻolua. A he kumu hoʻohālike nui noʻu, a, a hilinaʻi wau, ʻike wau, a he kumu hoʻohālike nui no ka nui poʻe ma waho aku o kēia lumi kekahi. A, a no laila, mahalo ka, ka hoʻoulu ʻana me ka hoʻolana aʻe i ko mākou manaʻo i ka hiki ke ʻimi i kēia ʻano hana, a mea nui a ʻolua, a mahalo kā ʻolua hana ʻaʻole no ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, akā ma ka holomua ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā pū ka holomua ʻana o ka lāhui Hawaiʻi kekahi. A no laila, ʻo kēia hana a ʻolua e paʻu mau nei, ʻaʻole he hoʻoikaika wale nō i ka ʻōlelo, akā, a me ka ʻohana, akā, he hoʻoikaika iā kākou a pau. A no laila, nui, nui wale ka mahalo iā ʻolua, ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia wā. A hiki ke hoʻi pāʻani ma ka pōkā mana, ma ka hale, akā, mahalo nui kēia hui ʻana. A no ka poʻe hoʻolohe mai, a mahalo ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia wā. E like me nā haʻawina waiwai i waiho ʻia i mua o kākou i kēia lā, a i kēia pukana, a kēia nīnauele ʻana. E hāʻawi, hāʻawi, hāʻawi pau, a hāʻawi piha, a no ka mea, ʻo ka mea hāʻawi ʻia, ʻo ia ka mea loaʻa. A, a no laila, ʻauʻa kākou, mālama kākou, a laila, pau. ʻEā, a no laila, hāʻawi aku, ʻo ka mea hiki, hāʻawi ʻia, inā he ʻōlelo Hawaiʻi liʻiliʻi, e ʻōlelo Hawaiʻi liʻiliʻi ke keiki, a laila hele ʻo ia i ka Pūnana Leo me ke kula kaiapuni, a ʻōlelo Hawaiʻi liʻiliʻi ʻo ia, a laila ʻōlelo Hawaiʻi nui, a ʻōlelo Hawaiʻi piha, a inā he ʻōlelo Hawaiʻi nui, e ʻōlelo Hawaiʻi nui, inā, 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 e hana. E hana ka mea hiki, hoʻoikaika, hoʻoikaika, e lilo ko kākou kaupoku, ʻo ia ke kahua o ka hale o nā keiki a e malu ai. No laila, mahalo nui kēia hui ʻana o kākou a a i kekahi pukana a hui hou aku. Aloha. E Palaki Niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.